Ka ba boy ke ho bu ho me ho hi. Ka lim ho a so lo ahile ka lunghang diu. Pai lim le mial de, a mial de. Ade. La tu la hi ve, te, Sentol ko tha, haosapu. Kipa me hong hong. Te he, te he. Kipa me. Ning kan dun. Nang hong kya so ke bo. Go. Ape pa he, aneo pa he. Yo, he. Ul. Tute he, tute. Ame. Tuna cha ko ho jo si. Ama, ama he. Mi nei ke. Mi pu pa. Na lua kikop mo ba, na lua kikop mo. Na lua kikop mo. Na diu he. Lua kikop mo. Kei ni sim tu la sai pi kum ngai su. Ku ken na. Kithei da. Thei na. Kithei ni ta ma he nei lang. Nang ba ta. Koi a nei lang ki hi nga ba. Sagil, ani u le ken sa ki. Sagil sa pi ma sau te. A thupi pen ho, iti da. Ya, ya, ya. Sei ma ve. Iti ta. Mama. Mama che che mani. Mama te ni. A pon thok ni mani he. Kin bol pa. Anu min lou nu chu he. Ami jong chu ka sei chi chi ya. Amin sei, na min kisei hon ta. Miss Lalam ti ta. Miss Lalam. Miss Lalam Kulbung. Lalam Kulbung he. Kipa me, kipa me, dam so tu bin. Tun me na. Sei tol ko tha a, pon che he. Green color chi ti bo. Boy, bebe, kun na tong. Kun ni sunga chu te hong. Tubul nu he. Tubul nu he, ama he, tubul nu. Ama amin chu. Jamkhulen. Jamkhulen. Kin ni te ta. Aloi pa jang sei. Aloi pa. Sei bul bunga, chong ko pen nu, nupi. Che he la lam ko tang phai. Che he, nang kun ya tang ding tang. Ma jong hi, mi pon ta he, ma he, Kulbung. Pen a, na kihai pen. Ama hi tubul. Tubul ho dang ho, tubul ho dang lo, tubul hi keiman dang a hin bol nge tin. Tilkop jo in. Nang te ni. Che be pa, se to hunu ma um. Ama hi pension hin. A khala khal, khal a hi ma hi. Ani na hi. Ti ham. Nang nang chan nai lo. Nang mu ta. Kei nei be tu. Ama hi simol ho hi. Hello, Irfan te. Chule tuna, chule, hangin campus sunga gari neo hen lang, gari neo hen lang, gari neo hen lang. Houbung mipi in, ahung kikhom mipi ho jong Pathen in bonchauvin damna eipeuvin, tuni phat lai, kitabang program kivai hung thei ho jouse chunga, nangho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, nangho jal in Pathen thangvahna kahin pe ahi. Tuni kin gon a ikimanchah ding u program hi chomcha highlight hin bol inge kati. Pu Lenkhou Lhungdim, Pathen vangboh achanna, Indian Army le Defence Security Corps, DSC, pension damsel a amusah, Pathen koma kipa maicham sem kin gon. Amun hi SOP Community Hall ahi in, ani tu hi 28 March 2023 Tuesday, aphat 11 AM to 3:30 akiti in, hiche aphat dungjuiya, ihung kibol uva, aphat chi dungjuiya chu imacha diu ahi tin, Minister ding hi le Reverend Khuptinlal Hangsing, Pastor KBC Gambih number 25. Vaihom ding ahile Pa Lolin, Houbung Secretary, keima kahi tan, thangvahna tao hi Pa Thangmang, Mission Chairman hung hin tin, lemna thusei ding Pa Thanglal, mi upa hung hin tin, vahchoina la nungah Lhingneicham Haokip hung hin tin, houlimna hi akhatna Pu Lenkhou Lhungdim kin neipa hin tin, anina hin insung mite phat hung hin tin, chong kichai a le vahchoina la ahin jui kit ding, vahchoina la sa dingin Golhang Thangphou le aloi ho hung hin tin, chong kichai le tilkhouna le vangphongpina hi Minister pa Reverend Khuptinlal Hangsing, KBC Gambih number 25 hung hin tin, chong ding le chun houlimna hung kit in tin, houlimna hi akhatna Khotol Haosapu Pute hung hin tin, anina PSM Thangting le Sangaikot hin tin, athumna hi Houbung chule Gambih number 25 ho hung hin tin, lai program a chu bele chun phat ong akiti in, hiche phat ong hi ita chu hung kilha talou ding, phat hin pum pum ho bou, hiche lai phat sunga hi hung kipe ding ahi ti chu kihesah u hin tin, phat mang nom in khou uva ahile nanga hi ihung uva, i minute hung kipe lou le chu dungjuiya chu phat hung kipe ding u ahi ti chu ita kihesah u hin tin, chule vahchoina la hi nungah Lhingjoujam hung hin tin, kipa thuseina hi Pa Haokhulun Kuki abepa hung hin tin, kikhenna le ankong taona hi Pa Haopu Hetdiken, hiche chu tuni sun phat a ikimanchahna ding u, chomlam tah a, masa ihet theina ding uva kahin phon ahin tin, tuin phat te ho jouse Pathen in ngapi dona eineipi ding uvin, Pa Thangmang, Mission Chairman, ama phat napiu te. Vo loupi pen, phat chom khat eipen Pakai. Na phatna na ngailutna jal in, i sopi Lenlun, ama umna mun a nangin damna napeh a. Tuni nikho a hilai a khomun a Pakai, nangma maicham sem thei a, hitobang lolhinna program ho chomcha neikhom dinga phat thah Pathen lam tah nangin theng kathangvah in ahi. Tuni nikho a Pakai, nangma toh program nei sunga keiho imacha bol theina kanei lou. Na thilbol theina kangaichauvin, na phatna kangaichauvin, hichun Pakai tuni nikho a hi conduct kibol nangma manchah inlang, nangma thu le la tilkhou ding nalhacha pu jong Pakai nangma manchah in katao nai ahi. Hiche phat sunga kipa thuseina hen lang, Pakai kipa thilpeh hen lang, navahchoi le sari jouse hen lang Pakai, na loupina chu nang umpi ding nahi katao in ahi. Chua phat chomcha man sunga hi Pakai boina le cha umlou hen lang, na loupina na phatna noiya nachate jouse nangin umpi un. Kipa le thanom toh kitoh chan a phat hung chai theina dingin, na panpina ngaichan hen katao in ahi. Aphat hun jouse Pakai na khut thenga peh a, thangvah puma na panpina ngaichan hen chungnung Pakai Jesu min in kathum e. Mun tah taona eineipiu Pa Thangmang, Mission Chairman pa chunga kipa thu isei uvin. Tuin phat aban ana chang kit u hitin, lemna thu eiseipeh ding uvin Pa Thanglal, mi upa ama phat eipe ute. Ka pa e ti Pa Pathen loupina chan lang. Kipa um mama jengin. Tuni nikho hi Pathen phatsahna jal a hitobang phat pha imu uva, ka naopa houin anatohna ho a kona damsel sa a anatoh ho lolhing tah a chai thei a ahung a, tuni nikho a aman jong Pathen in a hitobang tohgon anei ho hi kagel a le kipa um kasa mama jengin, hichun ama ahin, a insung mite ho jouse chunga jong amasa kipa thu kahin phong e. Lemna thu hihen lang hijongle kipa thu jong themkhat kasei nomin. Kapa Thangpao ana um tahih jongle, ama jeh a hiche pute khosunga hi pute vetkolna noiya ana um ahiuvin. Kagel a hile kipa um kasa in, tuni nikho hin kapa hi ana um nalai hile, iti kipa ding ham ti kagel a hile. Nomo kasa in, hijongle Pathen thilgon ahin. Ama ana um tahih jongle, abana Ho chunga alen pen ama jong ana um kit tahih. Keiho insung hi adeh deh in insung hahsa kana hi jiu hin mun chom chom a ka um uvin tuhin, aning jouse, mun ning jouse hin kihol hen le ka um soh kei thei u hi. Ahinla, Pathen lungsetna jal in tuni hin, tu chunga ka houin, Indian Army pension ahin nga a, ahin nga jou a, jong DSC, Defence Security Corps a kona jong pension ahin nga ahin. Mun ni a ahin nga na chunga hin, kipa um mama jengin, hiche ho hi kagel a hile, pute jal le pute khutnoi a ana seilen kahi jeh uvin, hiti ho tobang pachanna lolhinna ho hi adeh deh in, pute chunga avel in kipa thu kahin phong kit e. Chule tuni nikho a hilai gimgon a hung kalson ho, Minister Reverend Pu ahin, aban le mun chom chom a pate, pute ho, gol le paite ho, insung mite ho, tute ho ahin. Tuni nikho a hilai program dinga nahung kalson uva, program te ho lolhinsah dinga nahung kal jot, nahung kalson jal uvin, nabonchauvin kalem uvin, nachung uva kipa thu kahin phong e. Program aban um nalai ahi jeh in, ken tu chunga hilai tohgon a hin, imacha kanaopa chunga hin bolpeh jou nahi jongleng, kakipana jal in pon silkhat hin silpeh inge katin, hichu keima phat asei hung hitante, kakipah e. Tuin houlimna eineipi ding u kinneipa Pu Lungkho hung ding, kinneipa ama phat ana pe taute. Amasapen in, Hitabang phat pha eipeh a Pathen kathangvah masapen e. Hijongle, amasapen in, tuna hung, pi le pu, chule gamsunga haosa ho nahiuvin. Chujongle, kiloikhomna jat chom chom a lamkai ho nahiuvin. Hiche ka program kahin kikoi toh kilhonna kipah tah a neihin kalsonpeh jeh uvin, jana salam kahin pe soh kei uve. Chujongle, kangailut gol le pai ho jouse jong neihin lhatpeh jeh uvin, kangailutna salam kahin pe uve. Chujongle, nungah gollhang ho jouse, chule chapang ho jouse jong, kakipana nabonchakei uvin welcome kahin bol soh kei uve. Amasapen in, hitabang kana gel a, kana ngaito. Tuni keu hi puin, kagel a konin kahung doh le, hitabang maicham hi kasem teitei ding ti kana gel kana ngaito ahin, kangaito bangin Pathen in lolhinna eipeh jeh in, amasapen in hitabang lolhinna eipeh Pathen koma kipa thu kasei kamin theng kathangvah kit in ahi. Chujongle, tunin sei ding tamtah aumin seilang kasei jou lou ding ahi. Ajeh chu kum 39 sepai hung pang kahin, abul a kona le chan hin seilang lhakhat lut ding ahi. Hiti ahi chun seidan kateng. Kei hin maicham ipi dinga kahin bol ham iti ahile, Pathen phatna kahet jeh a maicham kabol ahi. Ajeh chu, amasapen a sepai kana pan tiltil a, second posting kahina chu Ukhrul a. Ka u te ho hin, ka sap te ho hin ana hetpeh u ahin, Ukhrul hiche laitah a chu, hiche NESN kiti Naga underground ho hatna laitah ahin. Hiva chun kum 2 tabang kana um in, thina konin Pathen in eihin huhdoh kit in. Hiva kon chun Sri Lanka kache kit in, Sri Lanka vang chu ahin dinga kiti ngaito lou ahin. Ahinla hinga kahung doh phat chun kei jong kidang kasa e. Kalung adong in. Ahin ding mong mong a chu kakiginchat lou, heta be asei. Ahinla, hinga kihung doh phat chun kathi lou ding khat nei ka doh, tin kakingaito, kakigel. Hiva chun, phat chomkhat jou, unit kahung kile kit in. Ahile, kum 1 jou hin, ana na sei kit ding ahitai, hin ti, hiche laiya chu Panghal te, underground ikhat laitah, Srinagar. Hiva chu 1993 kum a hi kache. Kache hiva chu Panghal ho underground hat laitah ahi. Hiva jong chu kahung hing kit tan ahile, Pathen in kathanmil. Thi mong mong, kathi mong mong lou ding khat tai kati. Ahile tichun phat ahung kitol, ahung kitol, ahung kitol in. Hiva chun Assam Regiment a jong hin kum 20, Pathen in damna eina pe in, kum 20 lhingset hi. 1983 kum hin, 1983 October tarik 7 hin Assam Regiment a kana lut in, hiva chun Assam Regiment a 2003 August hin pension kahung pot in. Hiva chun center a, keiho center hi Shillong ahin, Shillong kahung nauva chun, personnel jouse chu ihin kou khom uvin mi 270 kahiuve. Hiva chun ahile BSc a lut nom koi um am atiuvin. Jachat louvin sap, tua phat, vacancy um le kache ve kati. Koima cha natung poi, namin kajih sah natin, kamin kajih na ahile. Ahile, akhop tung chu kei kahin amin jihna kache le 75 lang kanei in. Aseidoh lou vang chu amin napelut soh kei u. Kei chu anu khat le min kana pang in. Ahile, apet pet na che nom pa chun, vacancy kana mu poi. 2003 a chu lut pai pai ding kati le, kalut pai pai thei tapoi. 2004 November chun, October tarik 7 chun ihin kou kache in, Pathen jal in, boina hahsatna umlou hel in, mi tamtah lut thei lou aumin. Hiva chun tulai bang hin eikin le kei chu, hiche pet tah chu, ka vet hi 75 ham khat kahi. Ahinla Pathen jal in, hiva chun, recruiting officer pa in che in lang, medical kabol in lang, thisan um a kitest in lang, hiva chun na fit le, hiva chun na fit lou le lang ken bol kanei tapoi, ati in. Ahile kei jong Pathen koma katao in, hat lou kahi vangin. Pathen tua hi nangman BSc a neikum sah lou le, kachate hi kavet cha cha hi nalai uvin. Kachanu hi cha jong hichan bep ma hi nalai jin. Kahung pension nung hi, kachate hi aloi apai louva school akai u le, kapa pension ahitai, ex-serviceman ahi atiu le, alung aneo tai. Kalung aboi tan, anu koma hin, mi chate in kapa service ahi ati le, ken, keipa ex-serviceman katiu le, kaja acha e ati. Chapang ahi vang ma chu nalung neo dan. Hiva chun ken nang atina kinin, Kuva Central a, recruiting a, clerk pa number kakichoi ahin, cha hitabang hitabang ahi jeh in vacancy ahung le. Cha tamtah kanei ahin, cha ni kanei ahin, cha gup le nga kanei in, amaho lekha sim ban laitah ahin, tua hi DSC vacancy neipeh lou le, lekha kasimsah jou lou ding, kavah jou lou te kana ti ngai le. Chomkhat jouvin Pathen jal in ihung kou paipai uvin. Kapang thei kit in, hiva chun Assam Regiment a chu tun, kum 20 kahin bol ahin, hiva hi kum 19 lhing jep lou kana bol in, chule Reliance a hi kum lha 7 get kana bol. Kisim toh chet in lang la ka kum sanga tamjo hi service kabol. Kanumei nei hung lam, kanumei nei na sei je. Ale. Kei vang chu athengsel a sei a service kaching lou e. Today beu nang kabol kit ve. Ahivang min del doh jeh uva. Kolo tu sei ma la, majaburi a kahung doh ahi. Ei pansah kit u la, kapan kit ve. Kathanom mai tai, kabol jeh kahe mai tai. Ajeh chu tua, hiche, eiho gam chunga, Kuma, kivaipoh ding hi kathei lou, sepai sunga kivaipoh ma ma kabol thei ma ma. Hiti ahi jeh chun, kakipah in, kati, hitabang, keima lekha themlou, ABC helou. Hitabang dinmun, hitabang chanmun eichan a, keiman hiche na katoh service kabol jeh a, kaji le ken kana puna pen hon ipi ham, kaji jong lekha themlou ahin, kei jong lekha themlou kahin. Keini ana puna pen chu chate, kana gelkhoh hon pen chu chate lekha them ding hi. Kana gelkhoh hon. Ahinla, kana mitmo hon chu chate lekha them ding le kana ngaito hon in Pathen lam ahin thakhat pui ding dan le kana hethem hon tapon. Hijongle, ipi chu hita jongle, maban amaho Pathen in napui un tin, hin lamkai un tin, chujongle, amaho jouse jong, nu le pa kineppi le kingaina thei in, chate jouse jong Pathen in ahin napui diu tin, kakinepna ahin. Tun kachanchin le kaumchan ahilou a ka service thudol chomcha kahin seina chu hiche chu hin tin. Chule, tunia hiche maicham kahin bol kahin tungdoh doh kit lhonin. Kanu hung dingdoh in tin, kin neipa kin ahi jeh, kabol ding jouse hin boldoh jeng tan na. Ijong phat le, ahin pe kin, hin pe kin lou kahe tapon. Kamu in, kei chun kin neipu chu ale, kana phat nei pe ding vang kana kilou, kana kin tan in pe jeh uva chu. Hung kikah kahi in. Kin nei, kin katin doh tan, kabol ding jouse hin kibol in katin. Ijong phat le, kin neipu min kipha ta nei a. Adang dang min pha oi tin. Asei nom, abol nom, jong mi tampi hung ti katin. Amasapen in, tunia, hiche muna, kin thempa hung panpiu, Reverend Pastor Khuptinlal. Ama jong special kipana thu chunga kahin phongin. Ama jong akitepna le akideisah dungjuiyin aphat man tamtah mun chom gam chom a akin ho ahin dalha in. Hiche kin subulhit jeh a, subulhit dinga hung kalson jeh in kakipah in achunga tunin ama jong Kei le ka inneipin pon khat kahin silpeh nom ahi. Lungset tah in, stage a hung dingdoh peh hen lang. Hiche. Khut na beng soh kei u hite. Amasa e, apa den. Hiche khosunga kei dinga ka pute, ka saping lhunna te, amaho a kona hichan hi kana pha, hichan hi kana gei ahi jeh in, ka pu Lungkham, ama jong ko ka silpi jong chule ka pu Nenglhai jong chu nang ahung dol le phante, hoiya na um am. Pi Nenglhai. Khosung haosapi. Pung ding o. Pung ding o. Pon khat ka silpi ding ahi. Ka pinu bang poi, ka poi. Tunia, hiche, kin gon le program a dinga, artist ho. Ana kiminphat toh dungjuiyin ama jong kipah tah in hung kalson peh uvin. Achung uva, ka jam lou le ka kipana. Chung uva, ka hin kou uvin, na bana jong. Thilpha abol uva Pathen in mapui jing tauvin tin, tuin Miss Hingneichong, i hin dingdoh peh le, kipa uvin te. Abana Miss Yongdam. Abana, ama hi ka pu pau jong ahin, Golhang Thangkhohou. Tun kei pha, ka hung dingdoh ngal le, ka la ngai chan dong, ka hung dingdoh ngal le, kipa chun, hiche maicham hi Pastor pa. Hiche maicham Pastor pan han nei ni tin, kei phat chu, hichan chu hitan te sei kel sei ba lam le, kingai dam ui te, ka kipah e. Kipa umin, kin neipa kona kipa thusei na hin, kit le service atoh sunga kimanchah dan ho chu kit le kipa thilpeh ho jong hin neipe tauvin ama chunga kipa thu isei uvin. Tuin program ajo a chu ahung lhun jep lou a chu lasa ding chu ina bol chun hin na tuin, lasa dingin nungah Hingneichong ihung kigitpi uvin tin, ama in Pathen vahchoi la ihin sahpi jou jou le insung mite langa phat mang ding ho chun, phat hin kiman thei u hitai ti chu kaga hetsah ahin tin, insung mite phat mang ding ho jong chu eina kigotpi thei u hitai. Lasa ding nu tuin nungah Hingneichong ama phat ana pe tau hite. Pathen loupina. Phat pha eipeh uva Pa Pathen kahin thangvah e. Tu conductor koma phat kathum in insung mi te a kei jong ding nge, kati thei nge, tin aman phat eipeh u, kipa thu kahin phong e. Chukit le tunia, kajeh thu ve a, kei sopi u le nao, mel hi, kei tabang ihi ve. Min cheh in kiphong le sa ve tin. Kana vin i jouvin mi upa, i kunna, welcome thu in sei jongle, tin jong, avel in ho jouse chunga Jesu Christa min kipa thu kahin phong in, insung mi in kahin din kit uve tin, kaya na salam kahin bol uve. Chukit le, Molnom lama, Lamka lama, Pa Limso te ho hi, ULB ahi, kit le, Upa Yehungdim teni hi, amaho jong hung uvin. Ka insung u hi, Hungdim te hi, mi lhom kahi uvin. Iban ka ngaito le, adia ka insung mite, ka inkote ho nei ngailu uva, Lamka langa pat a nei dia ding u hi. Loupi kasa, ka kipah in, nachung uva avel kipa thu kahin phong e. 1984 kum kahe tapon, KSO hap kitho le, gollhang lai, kingolsah lai, kidia. Pu Lunkhun in, tunia i kipapi pau, maicham sempa, tini, ama hin amin put dingin ka ginchat e. Pu Lunkhun in athi jong gimnei in, Moreh langa. Chulai chun, thina jong ka gimnei mama jengin, tulai vang ima jong kigel tapon. Tomnopna dan jong ta. Iba chun len khom le chun, ka pona in kei jong iba in. Kana ja ve hi chu sei tu thupi, ka hung le, ka hung gol hen pen kana kana pha ahi. Abana, hiche insung mama, ka chanu pat, nikum kum masa la hita ma, thi, chapang cha thi, avei ni na hi. Tuni hi avei thumna kei jong hiche, ka pute koma, ka hung kalson lutna ahin, ka kipah in, ka dih in jong kicheh u neite, ka pute in hiva ka pa Thangpao le, ka nu ana gimpi uva, ana vet uva, ana tu uva, ana lungmon uva, tu thei dan, ipi lam, i jong le, lhagao lam tahsa lam jong le, eina vet kolpi uva jong, ka naote ho, hiva hin, Mamang jong, Khunmang jong um tapon. Abana tuna, houin le kovin. Hitobang loupi tah maicham hi. Ahin bol ka ngaito le ama ahin sei hin ama. Pathen ahet ji jong ahet ti kahe. Adih liu le in jong ama chunga jong. Ka kipah in, kipa thu kahin phong in ahi. Nikhat chun einu ka hol in. Khulanga, Lamka langa, Chongya. A in kasa e, foundation kasen jong tai ti le. Ahet nai lou chu kati ahi, kakihou le, ahin sei don. Eo ti kati ahi, maicham bol ding, kagong e. Apha behseh e, hou bol, hou bol chapa he. Pathen chate hi, Pathen koma hi. Kipa thu jong hi sei jui jui ngai ahi, adih mong e. Tobul pen chu koiman amo la jou lou ahi. Nang hiche nabol chu Pathen nalungset mong mong e. Kati, kasei. Ito kilhon chen tuni nikho hin. Iboncha ni. Hiche uva, naiya gamla, kikhop khom uva, kitohna te, kithamna te, boitah program dang um inte, tulai phat kin no, i ham kei, i kei jong kahi, no jouse phat kin no, ta hi, program um chin, um chin chan, ol na hi um lou ahi, ahin toh toh lou pi tah chun kei di lou ahi le, kaji ba lou ni ke no dan, Pakai Jesu hung na ding phat anei na le, van gam anei na hi, Pathen chate, sa ngai le, so sa, phong in ahi, tuin tin, ima hiva, bol ding ima, kanao hi tu jong ima kanei pon jongle, tuin tin kakipapi in, kaloinu, ahunu in, kol khat hung silpi hen lang le, hiche ima pa, kahitan ti, kakipa. Ka u, alima vet ding tu ni se ti hi na. Mela vet ding hin, kei hi a upa dan chan ka ni. Akum langa hi, ama hi, ka u ahi. Hichu, chomcha kan sei nu sa te na hi te. Sei bangin, ka u in service an bol sei ta in, 1983 October a, ana kum doh in, ana chabang cha, ana hi na. Ei, chabang cha hi in, insung chan hi in. Pathen in kum 31 khat hi damsel in ahin pui in. Ken hitabang hi ana geldoh lou khat in ati le. Pension 31 an toh chai chai a. Pathen henga kipa maicham an gotna chunga hin amasapen in 31 chan damsel a ahin puipa Pau Pathen thangvahna kape masapen in. Chule anina ama ka u teni chunga kipa thu kahin sei ahi. kagel jin, achesa phat, keiho insung thu hi seileng, seidoh lou ding, kahi um lou ahi. Ahinla, tamtah, hiche lang ho ha seilou tan katin. Insung hi genthei cheh kei jong le hin, keiho insung hi genthei dan hi asang dehset in kahe. Kaneo pat in kanmudol le kanthoh dan hi, chuche chu ipi ham ti hi hoitah in kavet ahile hin, insunga mipa in Pathen ahetlou pa hi, hiche hi number one ahi ti hi kamudoh ahi. Keiho pu hi adihtah sei dingin Christian hi kana vai diuvin, kei kanu le kapa jeng jong hi kahet khel lou le hin, 1977 a hi Christian tah kilah lou hi, hibat seven kahet hi. Vai vai hi achate ho jong hin kikhop nei le ipi Pathen houna hi kana neocha pat kana jon hi. Hiche chun insung hi hahsatna hi tamtah kahin thoh uvin, hahsatna tamtah kathoh uvin, Pathen hi ka u teni hi, mi ding macha hi u le sepai hi ahung pangdoh ahi, ka ko hi, inchen khosa hi ahung kisem in, keiho insung hi kasei bang, kapu khang uva pat kapa khang hi, keiho khang chan gei hin, tahsa jong lhagao jong hin, mi tuni chan gei kapha jou nai pouvin, ahinla, Pathen in phasah le vang, phat khat le vang, mi hung kipha teitei ti hi, katahsanna le kakinepna hi Pathen a amin ahi. Tuna hin, ka u hi tabanga, kipa maicham abolna chunga hin dinglou ding kanom poi. Tumasang in, pi le pu te ho, chuteng le nu le pa, sopi u le nao, loi le pai tamtah hi, ka insung uva hin, ahung nang kalson jing uvin hiche, nahung khomna jouse u hi, ipi ham tia le hin, insunga hin, mitsin kojin, thina le manna katoh hi, avel, avel, avel in, insunga hin kana toh uvin, ahinla, hiti chun sei bangin, pi le pu, nu le pa, sopi u le nao, loi le pai ho jouse hin, nindang sohkei in kahsatna jouse u hin, hiti chun, nung lunghempi, nung kithopi sohkei chulai tah hin, kangaito in, kei hin, insunga hin, sopi u le nao hitabanga mi hung kalson ding kei hi ipi ti le hin, kipana khat hin, sopi u le nao ho akikhom khom thei dem ti pa hi kangaito in, kei a kon hin vang kangaito amang kei. Ahivang Pathen in khatvei beh vang hi hiti hin, kipana khat lolhinna khat vang hin, eingaina chan ho hi, hahsatna eingai ho chan hi, kikhom khom thei teitei le ti pa kalungthim a vang katamna khat hi in, hiche pa hin tuni kho hin, ka u teni hi tabanga hi, adihtah sei dinga chu mi tamtah in service bolna hin, officer rank sangtah tah mu a, kipa maicham bol jong kipa me. Ahinla tuna, keiho insung kabol hi langa sei le vang chun, rank langa sei le vang chun, jachat um tah hin. Ahinla, Pathen in, hichan in puia, Pathen phattheina kona ahi ti, ahetdoh hitabang maicham kibol pa hi tuni hin, maicham bol ama in, sopi u le nao hung khom ho neh ding jong chu gancha sil jong thot nai, ahinla, sosang hin, tuni khon kagel le Pathen akipana pen hi, sei bangin achesa phat na, service chan gei toh Pathen a kona ahi ti ahetdoh maicham kisem pa hi, Pathen jong kipah pen hite ti hi, tuni phat a kaphondoh nom pen chu ahi in, chuteng le, amani in jong, mabang jong hin, Pathen a kona hi, inchen adihtah sei dinga chu kum hijat hi, mun chom chom a hung mana inchen an sep ahi. Kei vang chu dihtah sei dinga chu, kangapchat mong mong lou hi kei hina dinga, kei in ngai jong kahi in. Amani hin sei bangin ka u hin, keiho vang hi dihtah sei dinga chu, insung hahsa kihi in, apa te ho hin, themna chihna lam hin, high school chai kamu jou lou hi. Hiche kasei hi teng le hin ken, kachate kong kasei hi teng le kache lou na. Ahinla, ipi jeh ham tile chun, inchen hahsat jeh chu napa te ho in, kamu tapouve. Katu teng le kati pouve na. Nangho in tabang phat nanei hi, nanu napa te ho in, hahsa le o le tabang na. Genthei kuma kabol hi, Pathen khat nan koi hin. Ani na na le kasim hi, akhat na kit in koi kit in kati. Hiche kahahsa pen hi, tuni hin, kahung sei bangin ama in, insunga, insunga sei bangin, chate ho. Khohsahna jal chun, genthei tah chun, service abol kit in, keiho pa keiho in. high school sang jou lou hiu jongle, chapang jong kavet nan hin, amani jong sem thei chan hi asem doh ahin hin kakipah in. Chuteng le, mi het ding vang chu kaum nai pou ahi jongle, apate sang chu, keiho sang chun chate hin, mit vah khat lang chu anei tauve ti hi, kacham ngai kaphong kanom e. Chuteng le ka u, ina um, aman service abol vanga, ina panla ka u nu jong, aman chapang ho hoitah a asim jeh chu, hichan gei hung hi, asim ko ni hat chu mo, adeh a, ina pansa nu kiti hi, aman pan hi. Hijeh chun ama jong, ama chunga adeh in kipa thu kahin phong ahi. Tama bana jong hin, nangni in nang khom ta hon ding ding hin, tun maicham hin, sei nom teng katin nom hon chu, kilungkhat tah a, chapang hon chu nasei tan, thepna chingna bou kagel hon in, lhagao lama nati hon pa hi, tuni maicham a hi athah le le bou na, chapang ho lhagao thangpo ding pa hi, pan mi la khom diu ti hi, maicham thu a hi keima lhasam pen jong le temna kanei hon ahi. Hichun tuni phat a hin, sei bang in tunia hahsat jouse uva, ding bil in hung kikhom ding, adeh in tunia kipana, hijeng jongle hin aphat man tamtah, chena dalhah uva, hiche ka u kipana maicham a hung kalsong jouse, nachung uva, kipa thu kasei in, chuteng le kangailutna, chibai le kajana salam nabonchauva kahin pe ahi. Chuin ka u in, thil dang dang kipe jongle, eisanga chu thil tahsa dang anei jo ahi. Ahinla thil kipe hi bukim po, abukim poi, tahsa lhagao dinga abukim pen le kipana bukim pen hi ipi ham tile chun, ahelou hon vang hepon tin, eiho Christian tia dinga chu Pathen thu Bible hin thil jouse akim pen e ti hi, itahsan cheh u ahi in, hijeh chun, tuni hin keini in ka u hi Pathen, Bible, Holy Bible khat present kabol nom hon in, chuchu kaloinu Lalam in, ka u present hin pe le phante. Chuchu keima phat chu tante, sei kei le kei ngaidam. Tuni nikho a, hiche insunga, keiho insunga, ka upa uvin, pen lam dol chun, keima sunga itong. Hiti maicham, kipana maicham, lolhinna maicham, ahin semna a, ahin minphah, loi le pai, ahilouleh, sap le lhanga, haosa upa ho, ihi, bonchakeiyin tuni nikho a, hiche insunga, kakipa nau, ihung kipapi jal jeh uvin, nachung cheh uva kakipana kahin phong in ahi. Chutah jongle, dehsan in, ama hi ex-serviceman pension ni alo ahina chunga, tuni nikho hin ex-serviceman ho, iti ham le, jong mu um in, hichun amaho chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Ajeh chu kei jong ex-serviceman kahi, ajeh ama nahin sem chu, tun jong ka service nom nalai, kum 30 le kum 30 le tilang, 40 le tilang hung service ahi. Kei jong kum 30 kabol a chun, kachim val behseh jeng le, iti a Pathen in damna eipeh in kahung doh thei lou tia kahung ahi, ahinla Pathen lungsetna jal in kei jong themna chihna kinei louna chunga Pathen in damna eipeh in, kachan dinga lom lou, honorary captain chan gei kahung be chu le ti hi tunia hung kikhom in, insung mite ahilou le, loi le gol ho chunga kahin phongdoh ahi. Abana kahin seinom chu tuni nikho a hi, ajouvin insung mite ka u te hon asei ho chu achamkim poi kati nai poi. Hung ding lou ding hela le, ajou khat le tuni nikho a maicham sem, ka upa hin eikipapi lou ahi doh, insung mite, iti dan a, insung mite phat ti a. Ajeh chu amite ahi ta, ahi ti ta, ajeh chu kei jong kipa lou hela kahung ding doh ahi ti kasei doh nom in ahi. Ama jong hi ivet nai le, kum vei ni pension hita, akhangthah vel vul nalai jin. Ahile, kipapi um mama jeng in, hijeh chun tua ahung pension in vel bol dan ham lang kati lou chu, tuni nikho a ama jong, adam hinkho a hiti chan pi Pathen in damsel cha a pension ahin pe thei a le tuhin, Pathen natoh in tin, Pathen sepai hi tia hi tunia mipi masanga kahi um ahi e. Kei jong khangthah a, Pathen in damna kum 30 in pe jou a hi kei mo, houbung a khun. Tahsa le keiho tuhin, inung le isia hu, um kahi, Aizawl a ho. Kei kahung doh doh chun, Pathen lungsetna jal in kachan ding a nom lou, houbung langa, church committee vang chai tu, mission department langa kon, member in kahung pang kei ti na hi a, o Pathen ei lungset vang le kati, kei chan chu vang kati, hiti ma vang kei hiti a kachan thei a, ama jong phat sot tah pi kum 40 le ti lang, kol le vai ka, aga vai tham a, tua in langa hung ta ahi a, Pathen in ma pui in tin, Pathen na hin tong in te ti hi, kati le, na le, ama ko kataona ahi ti hi, sei lou lou na ahi. Thu hung sot sei talouvin, kipa um mama jeng in tuni nikho a, ama kipana maicham a, ahung kou ho jouse ahi, chutah le, khulanga pu le chate ho, meisa lah a natong ahilou ahile, boina hahsatna um lou henga hitia program hin gon val pan a lolhing tah a, bu le dai kai lou henga hitia iman thei ho hi Pathen in itaonau sang e ti hi, achaina kasei nom hin tin, kipana jal a tuni hin, ka u chunga hin imacha kabolpeh thei poi, ka inneipi in hung ding joh in tin, hun lha khat hung silpeh le ti chu keima phatchomna hinte, silpeh sei ma ma le ka ngai ding hinte. Kipa um in, chule Pu Conrad koma kasei nom chu, hilanga hi kei min chu kana jih lut le, kahung vai kei hi, half city kan kila jeh chu kahung vai kei hi, eina ngai thei un tin, kamin chu Upa Thuchei kati, tutung, eina kapeh kit taleu chun, Vante insung hi nalai a le, kei a le, apa len, chapa kahi in, kamin hi Upa Thuchei. Tuna kasopipan, pachanna, lolhinna, lou lou ho kisei hen lang le, lou lou thiam tah double cropping ti di dan ahitai. Service lama hitabanga, galjona mun ni tah ahi na hin kakipah behseh in tuna hi kei jong hi apang thei lou ding dinmun in um jong le, hung pan lou ding chu kanom pon. Tuna ama hinkho mandan ho hi, in a um khalou, amani kasopipa le aloinu hi, mi gam a hinkho mang teni in, hitabang program aman ni a, mi hijat hi angailu thei ding le, eilungset thei ding u, pu le pi te ho, loi le pai, chule sopi u le nao mi hijat akipah thei hi kangaito le, kakipah behseh jeng in, nangho jouse nachung cheh uva Pathen in phattheina boh hen lang, kakipana kalam kahin bol e. Kipa um in, tuna kin thu tamtah kasei ding aumpon, kakipana vetsahna jal a pon khat kasilpeh nom in. Ama hi pasal chapa ahin. Keiho vang chu ahile, reserve pension kiladoh ding ti hi ahi jeng in. Kana pan lai reserve pension kiladoh ding, hung potdoh ding, tin kahung potdoh Pathen a kahin tong in. Pathen in kataona jal a, kaginchat sang phajo. Service eipeh kit in tua ko NHPC Loktak a khun katong jing in. Keiho ahile, kum 6 kum 7 ti vel chu kanei nalai in. Hiche bana hin Pathen lhachanna toh kahin katho jing in. In muna kona service akibol ma, akibol mama ta, ahivang ama in. Hitabanga ahin khun, akeh khat. Ti hi government pa a dinga, kham tohna ahi, ti hoi kangaito a le, kapahcha mama in keiho insunga dinga, akhatna in kamu in. Asunga, kipana vetsahna jal in, pon khat kahin silpeh un ding ahin, kaloinu toh. Chubana, chi kapa, tua apa, kapa Thangpao, min Pu Thangpao Paokhou, ama hi keiho koma khun aumin. Ama chu hitia aseiyin, kapu, kapu koma chun hin seipeh in, chapang school thah kahi jeh in, aphat chan kahung thei tapon hijongle, kapu pon khat kahin thot le, nilhah le chapang thah kahung lhun phat le, kahung teitei ding ahi, in atipeh in tin anu in, jou phat le, aban man in, min tin, tuni in, tuna alolhinna hi, akhatna hi, ama potthona ahin, anina hi, kanaonu, kasopinu, Nengjahat, aloinu hi. Ama kitah jeh le gunchu jal ahi. Nupa kinunto lou a le, Kham jong kitong thei lou, chule ama pot thona jal a, ache che na lung ajui a, chule atoh khom na lung, angaito khom na, agel khom ti thona hi, hitabang mun ni hi hung pension thei ahi in, ani mun in hung dingdoh un le kipa um te. Ahile, tuna banin, atupa chu, anu in kot chu choi na pan. Achoisa. Hiche natupa, pa, natupa pao ko. Kipa um e, Pathen in phatthei naboh tai. Kipa um tah mai. Hitabang phat pha eipeh uva. Amasa tuni hin ka ngaito a ahile, ka kipapi mama jing in, asam tah le linglam tah hi ka ting jong le, kei hi a u nu ka hi dan ahi. Ahin na kei hi ka ting jou poi, jong le tu chunga a thilbol na toh na hon jouse ahin, in sa hi jong kikopi jou poi. Tuni hi ka ngaito a le, mi ijat hin hilai muna keiho insung mite ho le hung kipapi jal uvin, nangho jouse jal in Pathen ka thangvah masa kit in ahi. Tuni hin jong hitabang na lolhinna, min seipa hi, apha in kiti le, insung a hin kei jong hin ka genthei ka hahsatna hi hen lang ipi hijongle ama koma hin alhasetna hi hen lang ipi hijongle kana sei jin ahi, ama jong tuhin, in muna ahung um in ahile, abanin jong anu toh ahung um khom kit lhon in ahile, lungmonpi um mama in kipa um in, tuni in jong, phat sesa ho jouse ka ngaito a ahile, lhaset um jong kasa in, kei jong ka kipah in ahi in, hiti ho jouse chu Pathen thilbol ahi in, tuni hin, ka naote ho, kitaote, ka naote ho, ka ute ho jouse akoma hung dingdoh le, iti ham, ka lung hi, lungneona khat jong kan nei jin, ahin na Jesu hi ma ko le hi in, ka kipana jal le, ama damsel a pension ni vei hung doh thei a, damsel a hung doh thei jal in, ama chunga kipana jal in keiman jong pon khat hin sil thei e tia, khat jong cha ka hin man in, amani jong ani ni mani hung dingdoh khat jong. Abanin, nao Hoinu jong hung pai pai in tin, ama jong pon khat kasil pi nom e ti jeh in. Hung pai pai. Mite a kona, ama lung ta ba le chan chen tin, insung mite a kona phat ho jouse chunga kipa thu sei uvin, chukit le vahchoi la ngai ta in sapiu, nungah Lhingneichong chunga jong kipa thu sei uvin. Tuin phat aban nachal kit u hitin, tuin vahchoi la inangai kit u hitin, Pathen vahchoi la eisahpeh ding uvin, Golhang Thangkhou le aloi ho tin, aman phat hung kilah ta dingin amau phat napeh uve. Tuni kin a hung kalsong, ka gang pension Pathen in tuchan anpuina, na kipana jal a hung kalsong ho jouse, naboncha chung uva kipa thu kahin sei in. Pathen vahchoi la asah masangin kanu hung dingdoh intin, ka gang, pon khat hung silpeh le, kipa um inte. Kagang hi kakipapi mama jingin, sepai khat hi a Pathen apohsahna pa hi kidang kasa in, sepai ho chu se tete the kati na hipoi. Ama hi peri chang chep lou, kouva chang ne lou a hita hi Pathen bol khat ahin. Kei jong Bible student khat hile in, ama hinkho kave jin ahile, kei jong kakitilkhou mama jingin, kagang jal in Pathen kathangvah in, loiten in jong lolhinna la chu hin san nan tin, tunia hin ken Christian hinkho a gimgentheina hahsatna ho, ijakai ho hi Pathen koma kipelut ding dan la khat kahin semin, hichun tunia hin hiche la hi kahin sadoh nom e. Hello, check. Hello, check. Leiset gimna ho kathuchim bangta, nalsat gimgentheina ho kangaito veina gam a chu. Itile kalungna dem Pakai nangma neisun e. Leiset gimna ho vangam nungai kou. Pakai nei ngai ka kei a. Leiset gimna ho jal in vangam hinna ngaina kanei e. Ka lhagao in vangam alhang ngai jing. Chule lei gimna dalhang ding. Ka Pa koma kichonna ding. Kipanna ding. Leilung ngaina lungsetna ding. Leiset gimna ho vangam nungai kou. Pakai nei ngai ka kei a. Leiset gimna ho jal in vangam hinna ngaina kanei e. Sopite ho, ichenau leiset hi tonsot um ding ahipoi. Genthei tona hung hi, chunga itona chu kigel ding ahitai. Leiset gimna ho jouse hi o. Bel tangin tonsot gam nom a. Alungsetna lhalim noiya. Loupina Pathen chang tahen. Kipa umin, gollhang Thangkho a kona Pathen vahchoi la ngeitah in ngailhauvin. Ama chunga kipa thu iseiuvin, ama jalin Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuhin phat aban ana chal kit uhitin, tilkhouna le vangthumpina ahin, chukit le in neitea kona maicham hung kisem ho jouse handohna hi aboncha Unai ho, Pastor Pu Reuben Lalhangsing in abona hin nei ding ahin, tuin Pastor pa, ama minister pa phat pe tau hite. Tau hite. Ngailutna sangpuina, ngailu a hepa, gaphat ho jal pa, kakipah uvin namin kathangvah uve. Tuni kiti nikho hoitah nikho loupi tah neimusah uva, kipana maicham te ho ahung kidindoh thei jal in hepa, nang chunga kipa thu kasei ahi. Kum sot tah, hiche Pu Lunglenkhahang lhung ding, nahin chintup jing a, tuni a, nahoidamna ho, naphatna ho, achunga nathilbolna ho, chungchang thua houlim thei jal, nang chunga kipa thu sei thei a kam jing namin kathangvah uve. Hiche kin gol loupi tah maiya Pakai, ahung kalsonna sah le lhana sopi le nao, pi le pu, nu le pa te ho jong damsel a kahung lhun thei uva, kin te ho banban a chelhah jing thei jal in Pa namin kathangvah uve. Naphatna ho kasim uvin Pakai, sim joulou thilpha neibolpeh, sei joulou thilpha neibolpeh. Tuni hin Pakai, Pu Lenkhahang hung ding un jong, namipui hoina ho asei jing kangai jeh in, kakipah uvin namin kathangvah uve. Loupi pen hepa, tuni kipana jal in maicham ahin sem uvin, sa in ahin sem uvin, sum in ahin sem uvin, ka Pathen, ichan chan a nahinpuina chunga kipa thu ahin seinau hi nangma in phatthei nabohna chunga ka Pakai, nasanpeh a malam hinkhoa jong nangpui ding katao uve. Ijakai a Pakai, kasei ding ho, kabol ding ho, nakhut a hitan, thangvah puma, eingailu pen uva hin jing ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Ibol itoh chan ho jouse Pathen in pehdoh uva, tunia nang jong na service sunga hahsatna gentheina natohna jong Pathen lhadang louva nahung kalson a, chule ama in hichan gei nahin puiho a, nataona angai jinga, tunia thil loupi tah Pathen namusah tah jeh in Pa Pathen thangvah in henlang. Sam chu hitin asei kit in ahi. Ka ogin angaija kathum eipeh jeh in keiman Pakai kangailui. Aman kaheng lama akon asum jingin, asum jingin, hijeh a chu kahin laisea akoma katao jing ding ahi. Tuni Pathen ibelnau, Pathen thu ibel chu Pakai nungah kiti mu hi. Pathen in Pu Lenkhahang Thangkim ahi, Pi Lingja Thangkim ahi. Malam hinkhoa, len mapui chu hon henlang, nangni in jong, jon jong thingkong ho, tamtah in ngai tauvin, ipi kibol le Pathen ham, Pathen jong kuma, Pathen dong u hitin, mihem deisah vang chu, insung mi toh kadeisah vang chu, kum 40 lang service nahin, government service nahin bol ta hile. Tua panin dam sunga hin, Pathen phat, pai ta, napi na thei lampi a hin pi ta le chin jong chu, keima in jong, Pakai na kan ti na nom hitin, kipa min, society sung va hin, pate ho, pute ho, Pathen ngailu tahtah, amin. Tahsa lungjam tahtah, pute ho, ahin, en jong, pastor akihi jeng vang ahin, Ka thusim u kasim a, kitilkhouna kinei, tuni amau tah in lai um jin, ka kipah in Pathen ka thangvah in, ka ngaisang tah ni ahi, amam ja ka sei, Pathen ka thangvah in, iti tabang Pathen ngailu, Pathen khohsa tamtah i nei tauvin, Pa Pathen thangvah uvin, hiche a hi na mu dam ding ahi ti chu i tahsan u ahi. Pathen in jong, ama jong, Pathen, ka sei ding a kilom hi jongle, Pathen in boh jing in tin, in pui jing in tin. Adin tunia Pu Lintong Lhung ding insung mite ho, Pathen phatna ho hi sim jing u hitin. Pathen phatna ho hi i sim chan a ama koma kidong ding ahi ti, i mu jing ding ahi ti pa chu. Geldoh pumin ama gel jing u hite ti chu Pakai min a kitem u hitin. Insung mi chilanga Pu Lengthong hung ding hi nungjaha hung ding ahin chule. Chate ho jouse hung dingdoh uvin tin, taona hin nei inge kati, keima phat chai le tan ti. Pathen in boh uvin tin, Pathen in ching jing uvin tin, kum 40 chan service a nahin ching a ching upa Pathen chun, vana hin tua nang le nang sung mite ho jouse chunga Pathen boh jing tahen, taona nei u hite. Pu Lengthong Lhung ding, Pi Lengjahat Lhung ding, chule chate ho. Pakaiyin, Pathen in aboh hen aching jing hen. Pakaiyin achung uva amai vahsah vah jing hen. Chule nangho ding anunsut jing hen. Pakaiyin achungchang hin kaching hen. Hitichun nangho jouse, insung mite jouse chamna napeh jing hen. Hallelujah, Pakai kakipah uve, namin kathangvah uve. Hallelujah ti nangma kachoisang, kahin pamsang. Loupina jouse, choiatna jouse, lalna jouse nanga ahin Pa, kakipah uve, namin kathangvah uve. Aloupina lom lom e o Pakai, nei ngailutnau, nei khohsahnau. Adeh a hiche insung mite ho, Pu Lengthong Lhung ding le Pi Lengjahat Lhung ding. Chule chate ho, nahin mopuina ho, kum 40 jen Pakai. Na phattheibohna achan uva. Tunia, nang sua kipa thu seithei kamjin, hallelujah, Pakai kakipah uve, namin kathangvah uve. Tuni hin Pakai, 1983 kuma service ahin pat ahi. Hahsatna gentheina, thina thei, manna thei tamtah lah a, Pakai, Sami, Pakai chu kelngoi china eiching pa ahi, keima hasan poi. Aman hamhing dung lah a kelngoi kul in eikulsah ji. Kiling lou hel a tui veina kong dunga eipui le, keima bou Pakai. Thina thei, manna thei dinmun a Pakai, nahin chingtup jing a, nahin ven jing a. Kum 40 ahung lhin a Pakai, tunia, nang sua kipa thu seithei kamjin. Pakai kakipah uve, namin kathangvah uve. Malam hinkho jong Pakai, hiche insung hi phatthei hin boh jing un. Na phatna ho amahon asim jing uva. Hiche toh kilhon a Pakai, nangma in jong phatthei nahin boh jing a. Amani chunga phatthei nabohna chunga Pakai, tuni chate naote ho phatthei nahin boh ding katao. Malam hinkho a Pakai, alekha simnau hin lang, athilbol, angaitonau hijongle apa thil lungsetna ding chu nangman lhagao a napui jing ding katao. Minu mipa jong Pakai, Apa, lhagao a hin pui jing. Na phatna ho asim bang uva, malam hinkho a jong na hoina, na phatna, na chihna, na hausatna, na mapui peh nalai ding Pa, nang sua katao. He Pa, hiche insung mite ho jouse, mihem keima min a chabol thei kanei poi. Hiche a chu na lhacha in nang sua katao, Pakai, malam hinkho a jong phatthei hin boh. Amaho jong nangma a ding pan nasatah in, na chingpa chu Joseph thilung jam jong pi jam jam. Ka dei hoiya hung kou, eipanpi hung kou ham ti. Keiman thinglhang man ka dei. Hiche eipanpi hung kouna chu, van le leiset sempa Pakai nangman hiche, hallelujah, namin ka thangvah uve. Hiche kum a hi ahung kalson jing uva Pakai. Kum 40 chan hin Pu Hatchung ka Pathen nangma chu. Au, hung lhung ding hinkho ho a, nahinkho sang a jong na phajo a nahin pui ding kinem a. Ngah jing a, nangma lam hin kat jing a, hinkho ahin man jing thei na ding. Hiche insung mite ho jouse nalhacha nakhut a kalhan ahi. Phatthei boh in tin, thangvah toh thon eingailut in. Hing jing ka Pakai u Nazareth Jesu Christa min in ka tao uhi. Kipa umin, Minister pa kona tingbikin neipa, kipa thuseina le vangthupina eineipi jal uvin ama chunga kipa thu isei uvin, ama jal in Pathen thangvahna ipeh kit uvin ahi. Tuin program hi neokhat nakhel tou tin, houlimna bouseh hiche chi hi ngang le, ni hi achim ji ahi chun vachoi la ana ngai kit u hitin, tuin nungah Hingjou Jam in Pathen vachoi la khat hin sahpeh uvin tin, aman ahin sah jou jou ahile, houlimna lama ina lut ding u hitin, tuin nungah Hingjou Jam in ama phat napeh u hite. Hun jou jam a tunin Pathen vahchoi la ngai tai ngai lhau uvin, ama chunga kipa thu isei uvin, ama jal in Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Tuin houlimna nei um kit dingin, tuin amasapen a dingin, khotol haosapu pute, amaho phat hung hin tin, ama phat hung kichai chai ahile, ESM Thangting and Sangaikot akitin amaho in phat la dinga jong eina kikuppi ding uvin kihetsah uve. Tuin khotol haosapu ama phat hung piu hite. Mi tam lou, khat anga hin ama hin ni anga hin. Ti chun ama hin, masang lai chun keiho khang chun sipai ana pang ho hi pension ana phat le, Kawl pao athem e tin office a chu kita po, peon ding po na na hen. Tulai khang man chun, ani he ngai po po le, pao he hi jong le, office a chu, min ati lai ta na, khang ha ke la ki sia la ta. Ai wa na ma hin, lu cha in, kon tho ta na mo in, kum pension ni le, kum sa na, ji le chate, insung mite ho, Pathen in kithopi le jong, le jong hi, abot thong ta khat chu. Mi ni a sei jong le, mi sei jong le behseh. Ama sei a ti ti khat ni. Ahi ti a hi, ni a kibol lou ahi ti ti le. Kisei sei lou ni. Ni, ni ko ba ni a ko lu hang ni le. Ani ni a ko ni. Ni a ko lu hang ni le. Ada ho ya. Sipai tong ji na mo ba le. Ji ni lang ko ni sa ni ni ko ni ti ni. Ka su mo ti ni ti ka se ni. Tam ta lo se ko ka ti. Ni ke ni la la ka se ni. An su ni te ho an ni sa ni. Ama ho an su la ko ni. Pathen bol la tu so tu ta ni ti ni sa tu ka se ko ni ti. Ni ni la sei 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 la la ni Pathen ni ti na ka ti ka ti ka ni. Ko ka ya lo na hang hang ka kiti hon la. Ka kina ko hon ama chun in ko na ti ya na. Ai. Ka mu lo chun in ko ni hu hu na sa. Ni hu ba ne ne lo ne. Ama sei na. Ka kiha, gun behseh ka kiha, ne behseh ne le. Behseh ta chun tuni, ni ko ni pha no kan la le. Ajeh chu mi tamtah in na het, ka sei lou, na het lou diu dia chu ipi dia, phat a man lap lou ham nei ti diu. Chu ka nop lou dia kan sei lou. Hitabang phat phat ka nga kan lou lou na sei lou ani a pat na a bu a jong taona a. Kimin phat phat bu ma ipi ka vangset ti dia ham. Ka kinep na thil ho chu hung hung thei tapoi. Khatvei tu hapta sung hin, ka tunu, anung pen hi ahung na nei le, hospital a ka vetsah u, ama chu Pathen jal in lou ahi ti chu. Ka kap uva, ka jen le, a-ol ta, ama thang khat hung pat lom le. Ka tu thum lah a, tah pen pa hi. I ha dam in ahung dam mo kit tan. Aga vetsah uvin, hiche kin hi, subulit kei kei ding, nom tah a kiman ding kati lai tah uvin, ina ka jen un ahi thei lou phat in jan chu kum 10 a ale pu uvin. Kei jong ina ka khovah den in amaho jong hospital a khovah den. Ami lai pa i da ha ve. Ka ga sei doh nom chu ti te. chate sopi u le nao hon jong. Keiho hi aman mong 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 chu kahin nau. Ka chapa ahi. Thusei them jong ka um pouve, lasa them jong ka um pouve, ka in pu ahin kei kahi. Ahi ta jong ahile, i kham kham mun i tu pau le. Ama pension lo hi eiho dinga loupina ahi, tabang ho ahi. Athu beh in sei u te kipah u te kati u, ka lolhin thei tapon, tute chate hon jong nei ngaithem uvin lang, mipi hon jong, mi pute khat nei a, mi bou phat na hung doh lou. Ti jong chu ka boina ho chu kahin sei. Hiche ka matah a ka hung le, ka tupa hi, ka an gong lhep kah hi, keiho mi thum ka um a, mi li ka um a, mi ni a nao nong nalai. Akikou jong le, i ka tham lou le hung hon. Ahi chu hin, ka tupa hi, beram bol thip le, seu hi chan le. Ahile ba hin ka lung abai tan, kei jong bol jong ka thei tapon, langa program chu, lamkai ho ka hung don le pung 10 a kai hi, hiche pa chu ka bol le. Tia ka kino lai le. Bu ka neh chai, an ko ka neh ka te ka tupa hi, thim cha na tia la, ka room lang uva ko, ko na na kitho a le, ana i lu te ko. Hilanga hin mi kipana um tante ta ka hung pa pa le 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 doh thei jouse ka doh le. Ka mu kha poi ti pa. A bik ka kidoh le va, o khat dammo na ka khat ka mansah. Ta jong ka ta thei lou ta ka ti ta va. Ta hi ko hoi lam ka bol lam te ka lungdon man te. Pathen in nei hetsah pi ban ti pa. Na a lungdon te hin te. Ka thi ka lom ka ti ta ya ka hai le. Ka thi lupna khat ka ven, lungput khat ka ven, ti hu cha ka na, ka chen ka thang le. Ka lu, limna chan khat ni o do. Khai jong te hai thei te lo, ka tu pa, ti ka lo ti ta. Tho lo le, ei su boi le hang ka ni. Apan, ka chapa, an tho lo ni he, no hi chan le, na lo chu, ima ti ko te te. Ka tho lo ti tho lo he. Ke lo, thei ti bottle khat ka na ko jen ka he, ko. Kolanga i che jai na, ka kipah tah in ka hung doh ta hi, ka naonu, Nenghat naona, tuna na, Nenu, Nenu, Nenghat ka naonu, ama toh ka hung en lam te, ama le, a en lam te, ka mu neo na, ka ngan si. Hilanga nan lusah lou, nei na don. Hichan kei a chu kisan la. Haupu le, nei ha kei va. Hiche pen jong kihon lou. Ato, ngai na hon le. Ima na, jouse a kana la hon jin. Ka kipah, pi mama jin. Ka pa tin vang nan sei sot lou te. Nei na ngai jin. Ka sei na, ka kipah na chu. Ine ba pa, ine ba kicheng ama hon, ine ba pieng ka nei te ba chun ama sei ka jin le le ka ti nai ko. Ka kipah na chu, chomkhat le ka sei. Ni hon ni na le ti. Haupu hi, a le ven dong, themkhat chakhat ban ka ma ne ti sei. Ji chu ni lai ka mu. Ama hi, ka pa ven sei ni ama. Mi jousen, thil ni a kop le, mi kipah thei lou hi, kan pa ta na ta ha, chian sei to, ka gel mo, ka gel pha lou le. Service ni anei hi, kipah um asa ma jeng service ni an chai a. Apu te, ka te pu, ka pau chunga pa min pu. Ama. Ka pau ka pu pa min pu. Lung pu le ni pau. A jo va sei masa pa, nao pa ni ka te pu min pu ni. Te pu min se so na le, ma, ma pu ni. Chule, hang kulal khat ong ong ti ni ba ko na. Chi ka tu te, hang kulal chu hi te le. Ha ya, he jong mun na te, he lo jong mun na, tin ka te pu, a mi lai pa, bagang pa, pau pa hang kulal. A ta pen le, a nung pen hi ka tu ni. Ni jo jong pen se la ka ti hen. Asei talou jeh a ken kan sei hi, ina ngai thei mo na. Hitabang kin le phat mo hi, iti in kikou jong le kichang thei ti in a. Pathen loupi phondoh na mo hi. Haupu in, le na pa pun asei hi na ma. In chen hahsa ngen ka ne le le ka sim sang nong ka um poi. ABC chu Bible ka kisim thei na na u ahi. Ahinla Pathen hatna jal a. Pathen sunga. En kihe talou a, i chate te kisem hen ti hi Pathen in ka lungthim sung uva in kihe doh sah uva. Alen a le, Chate dinga hi pan ti. En jong kisi kei a ka sem doh lou ko ti te jong ahile, a kham kham chu. Ahin a kham kham ka sem doh lou. Hiche laiya hi inchen louchen hahsat dang dang ho chu kisei jong ka na lou in, ka hahsa lou, ka genthei lou, ka boi lou. Hiche bou sunga Pathen in kihetdoh a, minu jong, mipa jong, chate jong, hiche bou sunga Pathen loupina dinga Mary se hin kon, service se hin tongdoh. Nilei nuset dan dan. Dang mong mong hi chu chang mong hi. Ajeh chu ngolna dimsetna hi bou kama. Minu jong, mipa jong, micha jong. Hiche lah a, Pathen in le a, Pathen loupina. Pathen lungsetna kidang tah kachan mong mong hi chu. Chunga jong hi kan. Ama gol ho jong hi Pathen lungsetna. Ita le, ka Kuki ka ko je mo e he na. Kipana chu mo mo ni chu ko sunga chu, hahsa ahi vang. Mary se hin doh ho jong mi cha ma ka ta. Chanu te ho ka la ho jong Pathen jal le. Chanu, numei ijat ham khat, akin nei ding ka lo che. Hiche ho. Pathen loupina phongdoh dinga, ei manchah u hi, ale, ei ngailu, ei lungset u lampi pha a, ei lungset pa, kan tha ta. Kipah um kasa mama, insung le ma ta ko ka ta, jam kasa. Thu na seisa le, tang na mang so le, ei ti le, ei ti ta ko se, ni jong na thu na kasei ko le, kasei. Tun, Haokhompi anu nalai na chat kit ta ko. Kani uva, kani u lah a, kajite ho, api u lah a, um pen. Numei lah a kan pen. Ahin, ima jong he behseh ta ko, jun tha e tha che jong ha, sa ta a kimang ta cha. Akum hi, ana kikoi talou, jun ka sut thei ta ko. Aman asang athumna, alina, chu ka u Paulin, u Paulin tu pa hi, chua patna hi akum u ka hung kan sim u, ama hi 42 a pi. Ka pa u hi 44 a pi, na kisa ka. Abana pasal khat pa ta neo pen cha le 46 a. Hiti tabang a hi, apa neo u hi, ana koi ik chan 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 ka, kani nu ta cha ti lo ni. Hisa, osa mai ta lunggel ka nei na, 34 5 ni te, Japan gal a chu, Lengpi ka patan ka nu ka pan, ka pan ei tu na ma chim lo si a. Keima ni sa ta na, 45, 6, ni te. Mi vangpha ni le Pathen jal in, ka pau jong a loi a gol ho tam in. Tina le than ho, a le bang tan ama, i ton pa jong le lo, na lo si a jong, khem jong le lo, ahi ba, Pathen jal in, an, thu ana ngai na khat chu. Keiho, phaya 79 a, phaya ka chen, ka chi sunga hin, mi ho chu oimo le, chi jong ko, houin kai lou, i ko, chi nang bol kai lou, kira mi na oimo ka. I kile, i ji, i cha kai. Kan se to, a kan se to. A mi ho chu, mi pa ho chu, oimo, nang bol kai lou, i kan, mi na oimo. Nang, keiho i kile nang le, pang mo na ka. I chan geiya chu nung mo ngai, kipa um ka sa le chu. Tun, ang pu hin, hitabang an gel sa le pastor pa ka sei ta. An gol na hi kum 10 sa. Thil hi kimo bol lou. I ji toh kithum lou, kibol lou thei lou. I cha toh kithum lou, kibol lou thei lou. Kei la ka ma bol lou ni. Kichu toh chet na bol ni. Keini jong, ka kichen kum ka hon hi, 65, i kum na tam pat a chu ngai tam, ka gon lai ta van. Meitei hon kipe bol tai te le, suk jam to jam te na lam ka lam dia ka jam. A so min ko to ro ne jong ran cha jong, ima jouse hi lunggel a kini jo ai ta. Tuni chan gei ni ka bol lo. Golden Jubilee mang ding te ni pa he ti. Tuni chan. 65 a pat a tuni a an pat pa. Ai ti ho ti vang si ka sa ni. Ka kithoudoh thei lou tapon, thil dang dang thilse aise, eitu ham le, tuni, avei lama diabetes avei le, 2011 a kaman toh, ahi, paitah a neh le chah hi, akham kham a, le, chang tui lou, ration aneh le apai tui le, bek cha neo khat a, ahi ta hi, ka pu le. Tukum lam hi kalung ahung ham ta, chang tui tui neh neh. Ration neh kineh sa sa, kikim tui phat in, akum jong atam ta, chan ho ta, ti a ta hi, chang tui toh kahal uva kaneh ko. Akipah em a. Nei tui se. Vohsa jong hi kum 10 phat seh. Ina kithat jong le, kam hei lou hel a, sa voh ko, nga voh ko, kaneh sa uva. Sei le na ngai te ahi, chan ya. Chu kan pun lou ahi o. Keima insung kimi jong le tute, itama thil loupi tah. Midang dang in jong kibol lou lou le, isi bol tha ti ho kibol lou. Koi ham, ka pension e ta. Alom lou ko ta. Ka pension jong chu ka pension phat le. Khat le ni hin asel uva, voluntary a hung kai uva ka pension pui ta, sei jong ka um na. Iti tabang la a hou pu in chidan jong ka um. Pathen tabang ho. Aman gong jong la ajinu. Ipi ti ding ham, aji jop lou, numei thitah lou ahile, abol. Aji chu, numei jong hi ipancha ahile, pasal jong tamtah akisim, akisim, akisim. Tuna hung kikhom nute ho, asim pha tamtah nom diu hi, asim phalou jong tamtah nom diu hi, katahsan. Kachanu hi aman hi, PhD vang, kakipa tah kichen ahi, PhD. Insung khat kachanu ahi. Kakipa mama le, alunga, alunga lungkhoh ahi. Ama, alungkhoh ahi, aphatna tah a, anvetna a, mi ilou jong le ilou lou. Ilou jong le pangna na athoh jong le, kapi jong nai ding ni je. Sil ngol thu a ka thu a. Ai ti a ti a. A ti ma. Lungjang i ko ma ma la pa ti ma. Google ta i pa ma ti ma. I tho jong le pa ti na. Ka insung ka sit to ko ko le ti a. Ama, hou ku hin, an ge lo na pa che, an ko ni, ka het che lo. Ati jong, bo na me jong ai. Ajinu, leng lo lo he la i lo jong la, ato, kal kam jo ke lo na. Jung ko ta. Ei kipe jong le kimat den, ei kikhen jong le kimat den. Hitabang numei hin kitin che. Ute ho ka, mi tilkhou thei ni jong lang kan se ko mi chu. Thohhatna la. Pathen loupina la. I to chu thoh ding ahi ti kan se ko. Ute ho. Kimkhat in nom asa lou tin le. Ajian a ka kiche ai na jam ho chu ahi poi, ti kan na. Amen, hou ko ni chi thu ang se to. Ka kipah behseh ka sei ding jouse chu ka hai to lou te. Hou ko, hou ko, ipi ti na bol le ham mo. Ti ka pu te ni jong ato le le ti na ni. Ka nu jong cha thu jong la, a um na la. Ka pu te ho, ka pu te ni le ka nu um ka ni. Hitabang thil kan bol mai, ka tong mo tai. Ate ka kipah mo jong ka mu. Ka khosung a hitabang mu ya la mu ka lu ram ja. Ngol le si, jing se ni ko ka mang. Anu ti, apa ti, jing ko. Ka kimangcha bai ko ta. Te ba ka kipah. Mang in, insung a le mang ne na se ne. Chisona la ka na, mi dohna um talou in, ei ti chu na su, na su, na ti ho jong ka ta o ta, apu jong ka lou in, mi la jong, amaho jong aha lou ngam talou in, en su ti te keiho ka ha lou ngam talou in. Koi cha ham lou, koi tu ham lou, te te keiho sa te. Kipana hi ana um talou in, vangset ka kisa la le, hou pu hin. Ka chate ba, a upa chate a u te. Ui doh ni nga bun la le. Se ko doh ni la, a kil se, se su, ka be na ka se. Hou pu, bo, ka se, a kan, si. Nang kum te ni la ni ta ka pu. A hat lai a, a kha lai a, a hin ko na a tu se. I ki ma ki ta. Ka pu ta ma ni ba ni ba ma. Ko ni la ka ti ba ni ma. Pathen ko ma sa lampi en lo. Hau pu ta ta. Pathen, lungthim a Pathen chang. Keini taona te lou. Mitlhi lou in ka ta. A cha te. A ta be in, i chi wa pa na te boy, i chi ta to. I ba ba ku i chi boy. A se ten ma. Pasal ni. Pathen loupina chang in, nang hao pu na na ka to. Jouse Pathen in ka to a tu a. A chapa jong, vangsetna. Amasapen chunga na vangsetna, tun asanga hoi jo pha jo Pathen in na pe kit in. Chanu neo pai ta ta ken jo he. Eima kihoi jong le sa hoi lou ta ta. Ni ke na. Au, pu bong na hi koima sa ta. Amu. Van na jo. A chi jong, a chel jong na. Hao pu hi. Sungkong jong a. O, o la a ta ya Pathen ana kiboh pha chu ni. Ni ma jong a sei ka lunggel. Ijeh a kona suggestion hung doh ni. Ka tahsan jeh a Pathen kan thangvah na hi na. A chen, a kichen ti lou na Pathen in kona vang, kichen man na hi. A khosa doh na hon, a inchen dan hon, thokhet ding hi jong le, ipi bol ni jong an jong kai. Ka tai na ka tua ka pu ham. A ta ta ai. A lu ni ni chi bol ni te ti lou a to, a pa ni ma, a ta ma ni ma. Ta jong le, lamkai a, atamjo ni, hung kibol lou ahin te ti ka tahsan a. Khat pa, jong pang na ta ma pa ni ta. Numei hin na, isei, isei a, ka vau tu jong. I tao lou ko, isei, isei le ni ko khat le. Ana thi lou le, nu an ju ke ke. Ti ka sei na to ka pa u. Ka mo in kai a, tha ding khat ding a en na bol pa a. Ama ja lou a bu chi ma ka tao chang ka sa. Ka la le, ama ja na ka pa ja na. Ka tao kon ti le. Pathen in se ta, thim de se ke ta. Nan se so. Ama ja na se so ko ni. Ti lo le la ta. Yung kai. Ka ti pa na ya ti ka ko ta ni. Ta ka pu na ka sei lou le, nidang le bu chi ba koi ko ha ka sei. Hao pu la ha ha chu jong ka sei ding ka lungthim sunga chu. Pathen jal a tute, chate ho, hitabang a. Adang dang jong aban jong amu ma. Pathen in alungthim sunga na to. Ama insunga dinga lolhin na, khosunga dinga loupina, Pathen loupi chu. Inei theina diuva, chi ka na. Ni kam dang jong ka ji in, khat langa toh le thama jong ka hat lou vang. Chat ni lou kei jong na, chim jou lou kai. Asei jong, ka bol tho e toh jong ka bol tho. Ipa chu sei jong hi ka ba. Ita jong ai, au ku ken pa, ni ta bang ni ke, lolhinna, loupi choi a na Pathen chang lou, lolhinna na mo na chang lou. Amen. Pathen chang lou, Pathen. Tahi, ani, pi ta bang mo kan pi lou lou pi, bang ai le. Nangni jal a, ka ke ko na ta la, Pathen, Pathen ko ni man ni, tahi na ni mo na ni lo man ding, ding lo ni la diu, na te ho ma. Pathen loupi na ding a. Am dan ka lu a thi masa na ka tui chen. Ima jouse ahi, ya ka sei chu hao ka tai mo na. Ima jouse ahi, ni ke man ka, ta tum ke ai a chu. Ima jouse hi, asan hi haosa. Haosa te kilometer pul lo lo na. Hai hi jong le, hao pu hi, ke sa hi. Nani hon na sin ti lo, pu hao pu la lo sin. Anu kan chen ti. Ti hi ba hi jong na. Ti lo ni. Deimo a jong na bol lou. Ka nu ka pi te ti da da. Chu wan nang ka sap ma ka sap lou hai na ni chi. Ka sei chu la, ka sei chu la na cha. Nop na ka ti te. Manping le Sangai Kot ho hung hin tin, amaho kichai le houbung ho le Gambih number 25 lamkai ho na kilupi pai ding kihetsah uve. Tuni i chapau, i naopau, lolhinna pachan nia um ho jouse, that ding e Sangai Kot Welfare Association min in salam kahin pe uve. Tunia kamasanga seinu chun, anu ana pachat behseh jengin. Ale lama kagel lai le, sepai ji ho hi, anu teu hi pachat jing ding dan ham ti chu, kalunggel khat ahin. Hijeh chun, apachatna chu kipapi um lheh jengin, amasapen in, apachat chu atah ham ajou ham themkhat kahin doh ding ahi. Chuchu nahon ahile ahilou pa chu nahet jing diu ahi na. Lemsap hin, Hoho sepai pang sunga hi atepi keng veijat asil lam. Kave answer pe hen o. Aphai, tamsel na. Tua hi, phatthei ti hi numei, numei a kon ahin. Hijeh chun Hoho vin kum 39 service ahin lona hin, Thangting and Sangai Kot Welfare Association hi tunia hi loupi tah toh hung diu ahi. Tunia hi ama keiho association a ana jao hile, suit le coat tie bana mi 30 tabang katou diu, loupi tah kalop diu ahi. Ahin ama kum hiti chan ana pan a tuchan a ajao lou pa hi ama mitmu ahi ti pa chu kaphongdoh nom in. Chule tunia hi keiho ex-serviceman ho hi phai a meeting khoh tah kanei u ahi. Tarik 3 a khu All Manipur, All India sunga ex-serviceman jouse rally che ding ahi jeh chun, OROP jeh ahi. Kei, kakithumdoh ahi. Kei beh thilanga ana jaovin kate kanaovin, achom beh kaipe tia chu kakithum ahi, kaloite ho jouse pung 7 a kipandoh ahitai. Tarik 3 le hin district level a kibol mai thei ahin, ahilouleh center a phai a kibol mai thei ahin. Hijeh chun, ex-serviceman, widow hen lang, nari hen lang, ex-serviceman hijongle absent um theilou ding, min attendant kila ding ahin, hiche a chu ijao soh kei diuvin amasapen in tepna kahin nei. Chukit le tunia hi, ex-serviceman Welfare Association hi, kana bol lona pen u, neo kan pen seilou nom in, sepai pension ho le, pensioner ho tabang, ipi ham gampam a, a duty pohna ahilouleh gal le tol a athi ahile, numei hin imacha kibol theilou hijeh a chu, hiche association hi kisem a, chukit le, aji dinga chu a pension ho ima jouse claim bol thei jouse keihon kasei diuva kabol u ahi. Hijeh a chu tuni chan a ajao nailou nom thao ho jongle, nahung jao diuvin tepna kahin nei nom in. Tua Hoho le, aloinu hin, achate hi dan thenga jinei a um ahile, before 3 month masanga hetsahna association a ahin nei ding tepna ahin, hiche chu keihon, ballpen a, kabolpeh uva ahile, hichea kimanchahna dinga chu 50,000 amu ding ahi ti pa chun kahin seidoh nom in. Chule amaho hi ECS card anei vang, anei vang vang kihe nai pouvin, pension vang hi. ECS card chu Assam Regiment a pension ahung doh a pat a chu anei ding lom tah ahitai. Ahin, tuni chan a anei lou hi aho hi jingin. Ana nei hen lang le achate ho jouse jong hi tuni chan a hi phatecha medical treatment aum ahile free hi jing ding ahi. Ahin tua hi ahung lhun ahi tah jeh chun athah in gang diuvin hin kisem le ti chu tina ahin. Chule family, ex-serviceman hung kisem lona hi apasal ham a pension jouva thina manna nei ahile a document hi keihon kaboipi uva, a pension sing amu tokah chu kalheipi u ahi. Hiche hi kithopi la sangpen e ti jeh a chu association hung kisem ahin, chukit le, tua hi Hoho le Hahat dinga kasei nom hi, a document hi hoitah a akicheck hung ding kadei, ipi ham spelling adih lou. Ama hi mun nia pension ahin, Assam Regiment a pension ahin, chule TSC a pension ahin. Kibang lou mai thei a document hi. Ajeh chu Col Madras in ahin jih a ahin sol ahi ahile spelling chu min tin, Assamese in ahin jih ahile a spelling chu min tin, chutobang lou chu hoitah a document akivet angai jin. Adih hi ahile tua hi Aadhaar card le PAN card na hi asuh dih a, center langa khu asei talou ding, report apeh talou ding, tina chu kahin request joh ahin, khulanga abol ahile chu phat sot tah lut ding, asei dih jou lou ding hi jeh a chu Aadhaar card le a PAN card na hi akisei dingin, kipna kanei nom in, chule tuni ESM ahung jao louna chu ajeh chu committee hom jeh a hung jao thei lou ahi ti chu insung mite le program neite in eihetpi uvin kong tauvin, tuni in kanaote ni in thupi tah a a service na, ani channa a galjona ahin neina chunga kei le kaloinun jong pu neo khat kahin seipeh nom ahin, kaloinu, anu mai le hung dingdoh hen lang, kachapa le kamounu chu hung dingdoh hen lang, pu seipeh hen lang katin. Tua pon kasei banga hi, ahinkho lhung kei hon a kikan khom hon ding ahi tina ahin, kilungsetna ana umlou jong chu, tunia kapon seipeh hon a kon hi akan khom hon e, ti chu avel a kahin seidoh nom kit ahin, katep nomna khat aumin, ka u vang aum tapon, ka unu chu adam nalai jin, ama hi tua hi tehse ahitan, lungset tah in, jingkah nilhah in kamu uvin akeng seipeh hen lang, akhut seipeh hen lang, an nehpeh hen lang, chule kachapa in anu deisah jouse chu pusit kei seipeh le, Pathen houin a vei 70 akikhop sanga Pathen in ateboh ding ahi ti pa chu kaseidoh nom in, hiche thilpha bolna kona hi, kadei in hoiya kona eipanpi ham, keiman thinglhang lam kave, van le leiset sempa Pakai a kona atina aga chu sa chu hung lhung ding ahi ti pa chu kaseidoh nom in, kakipah in, tunia katilkhouna, tute hon jong, api chu nasatah a sem pan ahile, amajonna vangpha jing ding ahi ti pa chu kahin seidoh nom in, kei phat chu hichan chu hintin, ex-serviceman ho kahung theilou jeh uvin insung mite koma ngaidam kahin thum in, tuin kei phat hichan chu hintin, kei phat bana ka u J. Lungdim ama phat hin pe katin, aman aphat alah jou ding le keiho ex-serviceman phat achaina hitan te. Phat pha, damna mantam tah eipeu, Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Kei jong ex-serviceman kahi jeh a chu, chule department khat kahi. Mi tamtah in hetlou maithei u ahin. Kei hi, tunia hi bang pi pau, Lingho, amaho, lou ho, ho lai kahi ve. to. Defence Accounts Department chu amaho le le hilou. Army, Navy, Air Force, chule DSC ho. Abon uva hi, alo ho jouse hi kihon kaho. Na hi chu, ex-serviceman a kahung jao hi. Chomcha khat phat mang katin. Alang khat a, hilai program kavet le, yan neh phat diu hi, tamtah avat nalai, pung 11 a pat a pung 3 makhai chan ti. Atua hi pung 1 makhai jong nailou, iti kino jing em kati ka madong in. 3 chan chu ja kitat ahile chu. Sot tah tah. Iman thei dan kagel in, ahilou sot pan pung khat lung dong in. Tamcha seinom in tuni. Ahilou pau, Haopu hi ahung khulai leng in ken, pension ahung doh lam jong kana hepon. Heu mi ti tia, pension maicham kabol he ti. Kin jot, ahile, Songja khopi a in kasa. Ati le. Kalung adong in, chu iti dan ham kati. Lama chenna ding ti, ma kivetna kati chu. Pathen lungsetna kei jong, M. Songgel haosapu kahi. In mun kilei na hi jong le. Kan pakhat vei pen jong han lang heu, chenna ding lou tham ma hung ti le. A free a chu kipe lom ti ham. Chu pen la ti ti chu kivetpi ti dan. A Songja khopi a chu koi ka bel gon la ka hepon. Ai ti hi le. Ko nau, a mol nom la, M. Songgel la. Simon mo hai la. A hon lou chu ka lung adong thim lheh jeng. Eina madoh na chu. Kana kol mu di dan. Acha man chu asah tah jin. Achom in koi ti vin. Chule tuni phat mang khon a thim thei le. Kan kipapi mama. Kadi hen pastor pa tu ken sot tah man ti ham kati le. Chomcha. Al thei le sei. Ama jan Pathen ka thangvah hi. Chule. Athusei ding a kisong lam mama. Pensioner, kum 40 lang service bol iti kahil di ham. Ahinla thu ahin sei chomcha. Pathen abel di dan, tua pension hi jou a Pathen na atoh ding dan, chomcha sei hi mantam kasa mama jeng. Pastor pa chunga, Haopu te ho khat hina in, Pakai min in kipa thu kan sei kit hi. Kei le kanu in jong pon khat kaseipi ding jong le, chomcha khat phat mang nalai le, ko ngai ding lang. Ipi ham. Jouvin pastor pan sei jat, kei jong pension kahi ta, kum 2020 a pension kahi. 1984 kum in bank a chomkhat katong in, abanin Government of India, Indian Defence Account Service ka join in. 2020 a chu kum pension kit kum 36 service kahin bol ahi. Hichu a Haopu teni hi kakihe mama ve. Delhi a jong in a um khalai lian jing hon in, kei le kanu jong ka vah jing hon in. Hia chu kingailu tah hin ko mangkhom kahiuvin, ajou a appeal asei chu ken jong phai kasa thei mama. Sei di mama. Mi avangpha te hi, ahoi lang lang, apha lang lang kikilo chu, ti ham na. Keiho hi, kei hi nei ve lou chun kanem mama. Kapu chu Lambung lhanga Silchar a number one first ana hi. Silchar lama chu ngapun lheh thum chan ka kale. Asa asa. Ale kapi chu kapu te bai te ho chanu. Kapu toh kilhon na hilai hi phai. Ale chate jouse, kapa te ho jouse, kapi langa kilou. Keiho jouse kahung nem, kahung neo ta. Tua Haopu teni hi Pathen lungsetna chan aum chu. Achou le pen asei chu hoi kasa ma kei jong kana vet na ti. Chate ho kavel mo thit, kamusit sat jeng uve. Apa i vet le. Chom be. Pathen phatthei bohna chan hon ho hi. Kipapi mama. Tunia, kaumcha ken jong. Haopu teni kati a hon nom chu kei jong ka pension jouvin. Keiho ECA houbung a. Executive a kana pan na kum 30 lang ahi, anai ta. Ahinla, Assembly Moderator ti ho, KBCM dinga President ti pau. Hiche na ko tuhin katongin, akum thumna kalhinin, kum khat kavat nalaiyin, hiche ho hi, mi tamtah in eidong jiuvin. Ipi nabol ji ham, nachim lou ham, na pension toh chim mala la, kaong man poi. Meeting atam mama in di suhlhai tohlhai. Chule, mun khat khat a Pathen thusei dingin, thil kilhing lam le toh eikou jiuvin. Nopsa kasah jeng a, langkhat a kakipana chu, ipi ham, kachim tai kila phat kinei lou. Hiche hi Pathen kathangvahna pen kasa mama. Hichun Haopun jong ka request nom chu, masanga nana kimangcha poi kati hipon, tua konin naphat ho, chule najo khamkham a nanei nga ho, Pathen natohna, naman a nanei, nanga dinga phat nanei sung ho hi, ipi ham, aga phat tah a, fruitful tah a naman thei ding ahi ti, ken jong Pastor pan aseina bana kahin sei nom in tin, Pastor pan asei jeng themkhat kalungthim tongkha mama khat um in, themkhat in sei in. Sam 23 hi ken jong kadei mama. Shillong a Planning Advisor a North Eastern Council a kum nga katong. Hilai tah chu kahat, kalungchang, ahung, athipui ahung block ta, kaboi ta. Tin tah a, Bombay nache ding ham, Delhi nache ding ham, nang hi operation nakibol u nathei poi. Ana ken Shillong a jong NEIGRIHMS kiti, hilai a RIMS tabang, NEIGRIHMS, North Eastern Indira Gandhi Medical Science Institute. Khulai government hai tho, khulai a nei refer ta ding kati. I refer uva hi, nathipui thum lah a, athum in a block. Khat pa chu 40%, khat pa chu 65%, khat chu 80% block. Kati jan kalung adong ma. Alongle Shillong a nei admit ta mi ka admit in, thipui chu suhtheng ding ati. 40% block pa chu suhtheng u le, ahoi sial jeng ta, pathum ta. Ala 60% jong chu asutheng uvin ahinla asunga chu pipe khat, stent ati uvin, chu kikoi lou ding thei tapoi. Pipe khat kikoi uvin, chu kadam sunga kipoi. 80% pa chu asutheng jou poi. Chu adim behseh. Ale Delhi, akhuche jouva, Delhi kalhun in, Medanta ti Gurgaon a, India sunga heart institute a hoi loi pen khat a kache. Asuhtheng, asuhtheng thei hi. Khat pa hi bing dan ahi ta, ni a hi la kito. Hiche atoh diu jingkah chu, Pathen lungset a jingkah seh le. Kum 30 hi ni tan, tuni chan a hi. Sapten quiet time ti Bible study, Pathen henga taona, ken daily bread kachepi. Hiche khu kasim jing chu, jing, NEIGRIHMS a, jingkah pung 10 a operation theatre a itol lut. Kanai jingkah, kanu toh kageh lhon in, jingkah chu kakisuhtheng jouva Pathen Bible kasim, Sam 23. Pastor pa in sei jeh a chu kahin sei. 23 kasim chu. Masanga kagichat kati a, jouse lengmang jou. Pakai chu kelngoi chelai ching pa hin keima lhasam ponge. Aman ham hin tum la la kelngoi koi le eipolsah ji. Kilim lou hin ti ve le pung pa nung eipui le. Keima thil pha cham jing dot pa long lam. Thil chi kaging tapoi, dang ma nei lhanpi. La teng ko la na mal dol ko nei hong jing nei lhamon lai. Hallelujah. Mitlhi puma Pathen henga kipa thu kasei. Kagichat jouse bei ta. Ta chu achaina a chu. Tua ban tun sot gen Pakai. Vai ko na vai na jing. Kalung mong behseh. Ta chu thil neh thei thei kaneh a, kakigon ta. Operation theatre a tol dingin wheelchair ahin pon. Kana me he u hiva kihoupi. Itol u. Itol lah uva chu doctor khat jong koma kilhonpi. Doctor pa te, "Sir, nang ijat nagichat na ham?" Ti kagichat na ham. Nang operation theatre nakitol u. Na me hiu hiu jeng la ham. Kei Pathen cha kahi, kakicha poi. Pathen in eilhonpi ding. O, khuti ham sa. Akipah mama. A pastor pan sei jeh a chu. Kalungthim la behseh a kasei. Kahin sei, Pathen loupina kahin sei tau ahi. Chun kanaopa, Haopun jong. Pathen toh kilhon a, imacha cha lou poi. Bia bia la, nahet dinga. Kahin sei hihen lang kakipah mong mong in tuni. Nava. Ajou a, Haosapu sei banga kei jong hi, hihin, ka khoten anchang achom a hung, diabetes jong ka, tia hi boil rice ati, al le jouse kiladoh pa va chom a hung. NEIGRIHMS a, Shillong a ka-treat a chu, doctor pa, Rinching kiti, Arunachal a khat aum in, Sir, tukal, vohsa naneh talou ding. Ipi ti nom Rinching kati le, hina, ti toh ni. Sir, Vohsana naha le behseh in. Nadam sunga nale le nako ta le kidel chai hita. Ahin, ago ho bang, kagu thim thim in kana na. Kan sei la. Hitabang condition chu kahi tan. Ahinla, Pathen in damna kiti pa hi ama khut a Pathen phat pha, ipi lai sia chu, kam kham a te. Manchah diu hi kan sei hen la. Ka sei sao ta nei ngaidam la kanu, pur khat seidoh hen la. Ahat le, au pu na ni hung ding hen la, nang sei diu hen la, ka te kei phat chai na hen ta te, sei ken sei bam le, Pakai min kingaidam te. Tin houbung ho kichai chai le, gamgi ho, hung kibulpi pei pei ve lang, chun kichai le, vahchoi la sa dingin nungah, hinei chang jong, fulpi la chun phan. Hitabang phat mantam tah, nikho pha eipeuva, i Pau Pathen thangvahna kan pe ahi. Chule Pakai a jana chang, tuna minister pa, Reverend Pu ahin, chule hou lamkai ho, minu mipa, nungah gollhang, chulai muna hung kikhom ho jouse, amasapen in, S Khopi houbung thakhel in, Pakai Jesu Christa minin nabonchauvin salam kan bol in ahi. Tuni nikho hin kipa umtah in, tu Lenhou le insung mite in hitabang thilgon ahin nei nei hi. Ajeh chu isei ma ihet ma bang uvin, ama le insung mite hi, hiche lai khosunga hi phat sot tah ana um talou ahin, ahinla apenna mun, houbung a jong sot tah ana umna mun ahina bana ama hin, gam chom a mun chom a um jongle, houbung hi angailun, khosung angailu in, asom a khat ho jong hi ahin pe jingin. Hijeh in anu jong adam nalai a, hiche lai khosunga hi kabol ding ahi ati jeh in, nikhat hi haosate ahin, kotol haosate ahin, houbung lamkai ho in kou khom uvin, hitabang program kanei in igon diu ahi ati jeh a chu houbung in hung kiboipi ahi ti chu amasa kaphondoh ahin ti. Hia chu houbung eingansei u toh dungjuiya chu program hung kigong a, chule toh ding tham ding ijakai ho hi hung kitong ahin, khoneocha kihi jeh in toh le tham hi khosung keuvin ajo lou ding jeh in, anupate khu ti tau tin, molgot nungah gollhang ho ahung uvin, hitia chu toh le tham ho jouse hi hung kitong ahi. Katoh sung uva hin, chang teng le kahung kidel deh deh jiuvin, ajeh chu hetsah ma bang uvin, sepai lah a jong veini pension ahina bana, abepa jong pension ahi kit nalai. Keiho dei le amaho dei chu kibang lou. Mun khat itoh ahile, ahung khel te na, thil khat iphu a le ahung bodoh diu tha phu ding. Chair jong chiva chu a color chair koi le ahung lahdoh diu chu hung koi ding. Ale achai jen na chapang ho kom kasei in ipi pi jong le amani hi pension jong ahin, chule amani kin jong ahi jeh in, amani dei dei bol lou uva le kinah teitei diu ahi ta chu. Thil ijakai ho jouse hi decoration hen lang, hall hen lang, chair kitun dan hen lang, color hen lang ipi hijongle, amani deitah ahi kahin tol uva tuna hi, hitabang program hi hung kigongdoh ahin, hiam tah a kilom lou bol khel toh kilom a jongle, Pathen mina ikingaidam ding uva ngaidam kahin thum ahi. Hichu kaga seidoh ahin tin, hitichun kahung kivaihom in ahile, tuni chan gei in ahung chelhah in, hichun, tuna hi, hitabang kin loupi iman u hi, Pathen ahet jal le, Pathen in angailutna ho tuna aphondoh nom jeh a, hitabang abol hi loupi kasauvin, hia chu kakipapi uvin, houbung mite in bolthei kanei pouvin, hia chu kabolthei pen u chu, ama kin le donga tha le jung pat ding, tia chu tha le jung kapat uva, thil le lo ho, jahthei chan, jahsah ding, tia hi, tuna hi, kanei khamkham u chu kahin podoh uva, aman vaithei chan ahin vai kit na hita chu, hung kitong ahi, ti toh kaga phondoh kit in tin, houbung angailutna jeh a chu, keiho in jong, pe thei, le thei nei hih jong leng tia hi, nasatah a hi, pan kan lah u ahi. Chule tuni hin, houbung in eingansei toh dungjuiya chu program hung kigong ahin, Program hung kigong in ahile, mipi hon khat le ni hin thu asei nom ding tin phat hung kakoi uva ahile, atamjo in phat hung jong chu adei kit pouvin. Hia chu ama ngel ngel in sei ding, thum teitei ding atiuvin, thu ha thum in thum uvin kati ahile, a serial khu kavet na ahile, paper khat jong adai tapon, ahinla ipi chu jongle, aphat jong chu aum thou nalai in, ahinla program hi pung 3 makhai chan akitia phat um nalai thu ahi na. Hijongle akigon toh dungjuia chu, amin a pung 3 makhai akiti vanga chu, imachai uva le eiho vang ahin, ichai uva igei uva le eiho thu ahi na. Hia chu katina nom pen chu mipite ho, ngamsei thusei le thu tam sei hi abana ding um nalai ati hile, serial khu navet deu lou uva ahile, adingdoh jouse in, nangma deitah nasei uva le, pung 5 le bu neh diu, navai gei diu, keiho jong kaboi diu ahijeh in, hichun, phat kapeh vang lah uva ahile, themcha khat hi lungthim neitah in, nin seipeh uvin ti hi Pakai mina, conduct hi hih jongleng, keiho gon nadeitah lou jeh a, nangho deitah nakigon jeh uva chu, themcha khat hi, chingthei ding in hin phat in mang uvin ti hi, Pakai mina kahin tip kit e. Ajeh chu, kei khat lou in gel lou, nangho bou a, khat bou a nagel diu ahin, chuna ho atam a, atam ahitai, ti chu ahi. Ahinla phat chu aum nai, aum nai tia chu, eidei bouseh chu kisei a le hithei lou hi a chu, themcha program, houbung mopohna hijeh a chu, iti thilgon a nanei uva, hitia nabol uvam, neiti louna diu va chu, jeh a chu program ahung boi kha ahile, houbung nangoh thei lou diu, nangho, phat thum ho kangoh ding, ti chu kahin phondoh ahi. Hichun tuni in, houbung pite ho, nang kakipana ban uva, tha le jung, thil le lo kapehna ban uva tuni in, hitabang houbung, ipi ham, mite ho thusei achoimoi jeh in, keiho in houbung kipa vetsahna in, thilpeh neocha khat melchih thei khat kape nom uvin, hiche chu houbung lamkai tohkhompi, houbung lamkai ho, bel chun choi uvin lang, bel khat kape nom uvin, hiche chu hin pe uvin tin, hiche chu houbung te phat hitante, ti chu kahin phondoh ahi. Ding go. Ding go win. Ding tang, ding tang. Ding ba, kila ong tena. Pa ve, ding tang te, sei ke bol ke ma le Pathen in kingaidam ti ve. Kakipah in, Pathen in, tuni nikho a, damna kachan a, tunia isopiu, loipa Lenhao Lhungdim, ama in Pathen thangvahna maicham sem theina dinga, committee number 25, executive lamkai ho in kou thei uva, kei jong kang din thei din, tam nei pe pa Pathen masang thangvahna kape e. Kipa min, tunia isopi pau hi, mi kit khat a ivet na hi, sepai tamtah hi, insung sem jou lou sepai um da lou hi na. Ahinla ama in, sepai panga tunia, pen i kya pension lang ahin mu chungchang a hin, committee number 25 executive lamkai ho chu kahin kipapi uve, ti chu kaphondoh ahi in. Chule ama chungchang in neokhat asei ve kit ing katin, ama hi kei toh ho hi loi khat kahiuvin. Tua hi Laikhong mun a peng kahi in, tua bou Konbung a kachen thu ahi in. Hijeh chun, ama hin, thilpha nabol in, itia bol ham tin committee number 9, kam lai uva hin. Kei main department chairman secretary kahi in, hiche uva hin. Pate in Olympic body kati uvin committee number 9 chun. Hilai a ding in prize kana bol uvin ahile ama hin sepai pal ahi jeh chun. Ama hin dangka 3000 in main department committee number 9 ana panpi in. Alim a main kipa thu kisei man tun tuni in. Kam tin no pet pet ahi. Hiche uva thilpha bol chu ken jong tunia kipa thu sei jou lou kaphon e. Ama le insung Pathen phatthei boh hen lang. Chukit jongle tunia hitabang aloupina Pathen athangvah ni a hin. Kei chu langkhat a chun committee chairman secretary kahi poi, hijongle mission board a secretary kahi jeh chun loite ho. Mun chom chom a kimi ahung thei tapon, eitong dingdoh ahin, hijeh chun keihon jong, aman eingailut nau, va in geldoh nauva hin, tampi executive hon kana gelkhom jiuvin, hitabang kong neimu teng le hin, tampi min ahin, bel khat teu te ti khat hi kana bol jiuvin. Hijeh chun loite hon koi koi mang kahepon, women secretary nu kamu in, adang mang. Am le mang ding ka tin chule Gambih pastor pa, amang ding ton te keiho. Am cheng cheng hin dia khat kan pe ding chu chu Gambih executive min a kan bol nau, hichan chun tin, ama le insung mite phat jousen Pathen phatthei boh jing tahen. Bol loite ho. Aulupna chu chan chun chomkhat hoi pi kin tin tuin, Pathen vahchoi la isahpi diu, nga ding ei chong ama phat ni piu tin cheo jo le hin. Phat ong kiti chu aban ban a kahin tol ding ahi, amasapen a na kigong ding hin, ajolpa Linkho, Chikhop Khulbung, amasapen ding kin pi na phan te. jouse ka ngaitaisah diu. Ama neichang, ama chunga kipa thu isei uvin. Tua jou a, Deacon pa in sei ma banga chu phat hin thum hi mi 26, 26 alhingin, hiai phat man dan hi hung thim uva. Isei ma banga chu nalung chan chan ahin man uva le, khojin mang kei diu ahitai na, mi 26 hi. Chua chu phat man dan an thim u hitin, ti chu amasa a kitep nau hitin, amasa pen dingin, ajo, tunia kinei pa, jo pa, Pa Linkho, Chief of Pulbung ama hitin, chua teng chun, Pu Dothong, nei kigumpi ding kihetsah uve, aban bana kahin kou peh peh diu tai. Keiho hi Limpung lam kahiuvin, kahung nau gamla jeh in, Pu Limpung kati. Kipapina jal in tuni Pu Lunkhao hung dimin, pension lopna neina jal in, mi nga mi gup hung uvin. Loi gol ho kiti mai in tin, thil beh a ding ding jou tin, chule keiho phat khu chai chan. Tin kong lang ho sung min lang, loi pao, sopi pao, thil beh a ding tin, keiho phat kan ti. Phat kan kithum lou le a song din jeng hi, ko kin ang kinai ngam ding hung tao kiti. Nan ko mang ko pi pi nan choi pi bang. Kei ding mai kei ke. Kei tuni sei ding hi, tamtah sei ding a poi. Jong le. Kei het dan in ka jo ho hi, kin nei chi, kin nei nei jeng hen lang, ei hi kichi chi jeng hen, ei hi kichi. Ahin la, ka jo ho hi ka vet a hi ahile. Hilai hi, Seitul khopi hin tua ka jo pa hi, amin. Kei Kulbung ho kahi, ka Siden a la ka mi, Siden a pa tin da la. Tuibong a pa hi, mi bol thei khat te hi. Ka jo ho la hi a bol thei hi kahi, min kei hi a bol thei lou pen te. Chutile, ka kipah e, tuni hin, ka jo pan jong, service hi, pension khat an nga kit in, aban na bol kit in, pension an nga, tu hin. Neo lai hin ko chu kisei hen lang le phat hung sot ding ahi tan, neo lai a chomkhat khat na kivop u chu ahi jeng in, service a bol a pat mu jong kei ka hon tapon. Ahung pension gei hin, mu jong kei ka hon pon. Ka la in, hoilai ham khat a Seitul, bazar a khat vei ka kisuhto hon chu ahi jeng in, adang hi kei hi, nai cha kei hon vang ka kimu hon kha hon poi. Chuchu amasa pen hin tin. Tuni nikho hi ka vet a hile, u le nao hin u hi ka jolpa ka thangatpi lheh jeng in, chukit jongle area haosa ho jong khat le ni ka mun, amaho chunga jong kipa thu ka sei in, chukit jongle, area sunga lamkai, tohthei tahtah, tohthei tahtah ho jong ahung in, amaho chunga jong kipa thu ka sei kit nalai in. Kei sei ding chu ahipon, kei hen lang hijongle, ka jolpa kin a nahung lhah jal uvin, nangho chunga kipa thu avel in kan sei kit nalai e. Tuni nikho hi pa ngai lheh jeng in, thusei thei kihen lang hile, tamtah kisei hen lang ka nom in. Kei hi thusei jong ka sot thei pon, chukit jongle ka gel dan jong alhing pon, chukit jongle mi kipana thei jong ka seidoh thei pon e. Ahinla hiti ho hi kan gel te a, phat ho hi hung lhun teng a hi ahile, hilai khotol a um, Pu Manglun ho tabang, ahilou ahile, Changpikot haosa Pu Janggin ho tabang, thu hi akon lai jong kisei jang thei nati hi kei lunggel ahi. Ahivang iloi na tolou jeh in amani toh kibang jou pon. Ipi hi hen lang hijongle, kipana jal a ihung din uva, kipana jal ka kipah e. Ka jolpa kin a kahung lhah thei, kei jong ka jolpa kin a damsel a kana um a, ka jolpa kin a kahung lhah thei jeh in Pathen ka thangvah in ahi. Injo a thusei ho chun abon in kipa thu jong asei un, chutan thanopna thu jong asei un, ahaosapen jong asei in, haosapun jong asei in. Ahoi thei lheh jeng in, apha thei lheh jeng in, ahin ahaosapen sei chu khol val jeng in. Chukit jongle, asei chu sei dih chu ahi nan hijongle, sot chu sot lheh jeng in. Chukit jongle kamasanga pa chun, Ipi abol kit ta, kakipalam behseh jengin, chang khat jong asei kit ahi, kei in kipalam ale um kit jengin na. A ipi chu itahen lang hijongle, kajolpa koma kasei nom chu kakipah e. Tunin naphatah ni nikho a, najolpa ken jong kahung dindoh thei a, miho het thei a kipa thu kasei jeh in, avelin najal in Pathen kathangvah kit in ahi. Hiti ahi jeh chun, sopi u le nao, hung kikhom ho jong phat mang nom tamtah um nalai jeh in, ken jong phat tamtah kahin sei tapong ting, hin mang tapong ting, ahinla kajolpa koma kasei nom chu, in diuva, nahaosapi uvin, pon aget ding jongle, anu angai e, ati hi. Chuvang chu nabol kit talou ding, eihon ibol ding chu adang aumpoi. Eini ibol ding chu adang umlou ahitai. Kin kabol lou ahile, nanu jong hi kin kabol lou ahile, bol lou ahi ding, kipa tin bol ding ahitai, ti thu ahitan chu kahin sei hin tin. Kipana jal in tin jong, kajolpa hi pon khat in chilpeh ing tin, kanu in choi in tin. Tichu, kajolte te hung dingdoh in lang, ti pon kahin chilpeh le, kei phat kichai ne, chan chu tante, kakipah e. Abana phat mang ding, Pa Dothang, Local. Idam judamna eipeh uva, thusei teng le, kipana jal a maicham bel dia eikoi thou, eipou Pathen kathangvah masan. Phat kahin thum a, Conductor pa koma, ama in jong lungsetna jal a phat eipeh jal in jong, ama chunga jong kakipana kaphong in. Kadin lona sao sei kaphong katin. Houpu in pension ni ahin manchai tia, Pathen loupina le maicham ahin bol, kakipah e. Hiche kaphong e, kei kahile, ahe le hung intin, ahe le hung tampi intin, aloinu hile, kei a dinga kanao ahi. Hiche jouse hi, kei a dinga katute ahung hitan, amaho chungchang thu kipa thu hihen lang, December khat vangset ni hihen lang le thusei ding kahi. Hijeh a chu, kakipana jal a kei le insung miten jong, imacha bolpi thei hijongle, apite ho hin, aum sesen amasa chun, houpu kachapa ahin, Bible jilpa chu ama ahin, anu in ahin simpi tan ahin, abana asimpi lou sese chu hung uvin lang, ikipana jal in pon sim diu te, itute, chu, kan pon nom hi e. Johan chu, hung in sim chan. Abana phat mang dingin, Nu Veinei Imphal, Imphal. Kigonpi dingin kihetsah u. Lenhou le insung mite, program tabang program jong le, Pathen in phatthei boh in tuni in angailu jouse, kou jouse, ahung thei jouse, Pathen min kikhom thei uvin, hijeh chun amasan Pathen kathangvah in ahi. Kei kahile, he le um in, he le um in tin, Lenhou dinga anu neo kahin, anu nao kahin, buchu masa ni pen in, anung toh hung in, ka hung in paya. Gari ne vin hung hon in, hung bap de hon in. Asei ma kakipah lheh jeng in, kei jong chuma ka na ka tu nui nui jeng. Hei ha nang le sepai ni vei pension ta, in le chapang ana kimu mu jing kati le. Ama jong kipah, kei kipah in. Kabol thei chun ham chu, kan hung dalha chu, kan houpi in apa toh, hichu hi in aban le kakipana lentah khat chu, chang kahi jongle, anu ngailutna jal a, apute ngailutna jal a, lai mun a bol chu kihon ngai diu ve ti chu kakipana kan phon kit ahin, aban tah le, tuni a, seinom tamtah um na, bolnom tamtah um jongle, mi jousen aseinom in kipatna um in, masapen a kaseinom chu hile, eiva, haosapu sei bangin kei jong kakum akibel chan le, kadammo chan in, Psalm number 23 chu kalunga um jing gei in, tuna hi seidoh ing kati le, Pastor pan ahin sei kit in, haosapun ahin sei kit in, kakipah lheh jeng in kei jong chu kasei ding in tin, aban tah le, Lenhao ahung hin, ipi sei ham henu, kapa te ho, nachate ho la la cheng ta matin, kei jite ho jouse jong, insung jouse koupi uvin, kachate jouse koupi uvin. Chule nang kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Ama hi mi ngailu, mi kipah ahin, sia hi tuna jong hi mi tamtah ikipapi thei ti hi keiman katahsan ahi. Aban tah le, tulai in mi atamjon, pension ham ahilou, program khat nei le, hotel sah kikou a insunga, hotel dunga, abol lana, mi lhomcha khat kou a na, phone a lhahui jeng in. Ngailutna tah thil kibol umlou hi, tuni na man tah ang bol hi kakipah lheh jeng in, eiho jouse ngailu uvin. Apute, anu, nu sang le ho bon in akou uvin. Tuni jong, aphung chanpi u le nao, mithi miching tahtah ma hung uvin kipah um lheh jeng in. Ibon in ikimuto uvin. Pathen kathangvah in ahi. Mi ngailu, mi kipah ahin, ajouvin, agomdan asei uvin, kei vang ama hi hoi kasa pen in. Apusal chi in, apum changa arasi ahi in. Pusal hi agom le hoi mong mong in ama hi, ama hi hoi in akipah jing kei in cha chu, chate la hoi kasa pen ahi, ama hi ti jong kasei nom in. Kakipah lheh jeng in phai langa kahungpi ho chu, koi koi hunga hung lou vang kahepon, kabonpi soh kei ti chu kasei nom in, kei jong imacha bol thei kinei poi. Ikipah kasana chu eiho chu pon isilpi chu loupi pen ahin, kanao toh, pon khat isilpi hon inge. Abana phat mang ding T. Molkot houbung ho kiginpeh le chun phat kit. Masapen in damna le phat pha eipetu Pathen thangvah in um hen. Kipa um kasa mama jeng in, tunin hung dingdoh jousen kipa thuseina le, Pathen in ate ibohna thu isei uva ahitai, tamsei pong katin. Tunin isopiu Haopu Lenhao in kum sepai agapan a kum a pension hung khat hilou ni, an ngana ba Pathen in phatthei aboh channa he a, tuni hitobang maicham ho ahin semna chunga hin kakipah mama jeng in, ama jal in Pathen kathangvah in, Haopu chunga jong Jesu min in kipa thu kasei e. Hitoh kilhon in, ajo a isei ma bang in, nao, kanaote hin amaho hi, aita kihou kei hi. Ahinla tuni hin, ama chanchin sei tamtah kasei thei ding ahi, ti jong le chu sei pong kati. Kagel a le loupi kasah tah chu ipi ham tile, Haopu in, Pathen, ajo sanga sei masa chun, ichan gei ham kati Pathen bol lou chun, ahin sei nai. Ahin kei hin het dan hin vang ahile, ama toh hin, kahung kiloina hin. Houbung sung tahsan lhagao a hi, kabuina chan thil ijakai hi, kalhut a, aman kalhut a. Hitia hi nakithoh khom a chepeh kahi. Hijeh chun mission chom chom chu chom aumpoi. Kakiloina chun u le nao, pi le pu, hina tobang a kingai kahi. Hijeh chun kagel a le kakipah mama in tunin. Kakipana pen chu ipi ham tile, Pathen in thilpha apehna le Pathen panpi achanna pa ahet a tunia hi Pathen loupina apeh pa hi, hiche ka kipapi ahi e. Hichun, hiche a chun keiho bung khat houbung te jong hin, houpu hi tohkhompi nei a tai ahi tobangin, ka ngailut nau le ka kipapi ve tia gasah a, thil neo khat ka ga pe nom ven lamkai le ho, ngon sai nang local, adang am talou le jong, jong te ni sai na. Ni lo, ko te ni hung tu to ni nang, ni kan piu le jeng te. Abana phat mang dingin, Pu Khuplam Haolai Leimakhong. Kasa in, keiho tunia ka ngaipau, ka kon ngaipau, 1981, 81, 82 a Vanlonphai English School a hi kana kaikhom u ahi e. Ama hi pasal ahi vanga ka gol dang ho, ka classmate ho, adang ho chu ka kihe pha pouvin. Ama hi gol ngai tah in ka um uvin ahile, tuni chan geiya hi ka kisuhmil lou ahi. Hijeh a chu tuchung program a jong giltah in achom in ihin tem uvin ahile, loi le pai ho hi mun chom a jinei jong aum un, gamsunga area dalha jong ka um un. Hijongle ka hung kihou khom un, keihon jong tuni hin ka kipapi nau vetsahna in, tua pat na hi tu le cha jong ahin nei ding, u le nao jong ahin kop ding ahi jeh in, a u a nao toh, a tu a cha toh, amanchah diu kati uvin. An tui tah tah, me tui tah tah akihona dingin ka loite ho toh, hiche bel khap sagi khat kahin pe got u ahin, ka loite ho hung ding uvin tin. Ama jong tu bana Pathen in mangchan tin, kahin sei nom chu ka loipau koma hin sei ding tamtah um jongle, ama hi ka loi ngai tah lah a pasal ho lah a chu khat ana hi toh kilhon in, tuhin ama hichan gei Pathen in apuina ho ahin suhmil lou ka kipapi uvin. Chule tu bana jong hi, aumna muna Pathen na thilpha atoh thei chan ahin toh ding jong Pakai mina kahin ti kit u ahi e. Ka loite ho hi ahung kimpui in, kei le ka loinu in jan haosapi in, hin pe lou ding kate, kipah tah in isan. Abana phat mang dingin, Pu Haolun Kulbung. Alou thei lou ngen kahi ve ti hi, amasan hetpi. Kahung tauve. Tunia, naopa Lolhou in, hiti tabang program anei ding hi, gel kanei lou talou hi. Ajeh chu, ginchat, tahsan hi kanei ding hi. Ajeh chu, ama hi le, ana ka sei masa sei bangin, hiche thu khat ahi. Amaho sepai hung lut na hi, kei hi ARC Assam Union Center instructor kahi. Keiho lhang lang in mi bep tah aum in lai chu. A pension mo aum in, a pension jou lou lou tampi aum in. Ahinla tunia, ginchat hela Lolhou in, hiti tabang, lhang sunga loi bol, akhosung mi houbung tamtah in kou a, Pathen koma maicham asem. Pastor khat in taona amanpeh hi thupi kasa mama jeng in. Pastor pa chunga jong kakipah in, houbung lamkai ho, chule khotol haosapu ho jouse chunga jong kakipah in kasa mama e. 1978 kum a chun sepai pension kahou in. 2000 val hi kahin kiboh in. Kanu le kapa dam lai hi, 1000 hi kanu le kapa kapeh ahile, Seitol lhang sunga hi, minu mipa te ho houlim ahi. Haokholun chu, sepai kapan in, chuti ahung in, apa toh anu 1000 ape kiti chu. Mi tam mama jeng chu. 1978 kum chu. Hiche ma chu kei jong West Bengal a kona khu, Hasimara town a chu cycle hoitah khat Hercules packing man kijol a kahung. Hercules kan phu chu ajingkah chu packing hoitah kibol a, ajingkah chu fit kabol a ahile kakhomi ho hi kitik uva akou lai hi. Avet jeng a chu. Koi a sat thei tam tam chu na. Tulai a Activa khat chu koima in a ding ti talou pi chu. Ave gun gun a koima chu talou chu. Lai a Hercules khat. Cycle khat le kan phu chu. Upa ho kisan na mun gun. Ave. Adei soh kei. Hiche chunga katou a chu. Kalung chu amu lang jeng chu. Kei chu. Cycle thupi tah khat. Kana nei chu mi jouse kidang sa. Ahile, kanu le kapa 1000 kapeh chu, kipah behseh hon a. Bongchal khat so. 65 keu chu. Bongchal khat chu. 65 napeh u chu. Kakhoching uva, loi le gol khat le ni jao chu. Area sung. Hichea chu, Pastor Konkho, manga lo. Pastor Konkho a kona, kanu le kapa ho manga, maicham eisem peh uva, taona aman. Hiche taona kah a chu, tuni chan geiya hi, kakhut kadoh lou ahi tu. Pathen loupina kasei lou na. Hiche chu kagel a, ahile tuni a, Pastor khat in, Lunhao te, loinu, a insung mi a dinga, taona aman hi. Tute khanggui a dinga, lei phattheina, lhagao phattheina vang, chang diu ahi ti hi, Pathen loupi ding kasei lou ahi. Pension tamtah in, India House pi nan sei na, pension tamtah in, kisel u. Akisel u vang chu Pathen in ahet chu. Sel u lou ding ahi. Pension hi, nem man lang, sang man lang, ipi officer pension hi, sepai pension hi le, Pathen koma maicham sem hi, aloupi dan hi. Sei thei lou. Kei chung tah a kakihet jeh a chu Pathen loupina kasei lou ahi. Hiche hi chun, Lunhao hi mun khat seh a pension ahipon, mun ni a pension ahi. Aloinu aphat lou ahile, mun ni a pension chu hithei lou ding ahi. Aloinu jong insung hoitah a control a, achate ho avetkol jeh a chu mun ni a pension ahi ti hi, tunin ken kagel ahi. Hiche hi chun seisao talouvin, Lunhao le aloinu hung ding lou tin, kaloinu in, pon khat hin choi in tin, silpeh ding kati, kaphat chai tan kate, mangsat tapon kate. Abana phat mang ding tunia kin leipa tute ho. Amaho kichai chai le chanute ho phat kilah pei pei ding ahi. Hitabang phat pha le phat noi napeh u masapen in Pa Pathen thangvahna um hen lang. Chule tute lang ahung kiti le, imin vang chu ahi tunia tute ana kihi jeh a chu ahung din masat pen hi jing in tin, isei tem le item hi jong le, ken jong chuan chomcha, kapute, kapite, kachan ahin, nelsat cha kahung nom in. Keima hi gasei dinga chun, khat nei hen tin atam jo nei het lou mei thei diu ahi. Aniu, kiti mai le, Pu Hellun, chate lah a hi, ani channa, Pu Kumhao ahin, keima nu ahi. Chule kanu neo, Seidu Than ahin, abana, kapu Lienpa, kapu Thangpao ahin, kapu Thangkhong ahin. Hiche lah a hin, keima hi, Pu Hellun, cha lah a hin, ani channa numei, amasapen, ti, acha lah a chanina, ti, tina, chu numei, Ahin ama cha chu keima kahi, tia chu keima kahung din doh ahin tin. Sei ding jong tampi kanei ahinla. Phat ni kinoh ji hin, hin tam sei pon tin. Kanu hin, kei bou hi chapa ana hin in, ahinla kanu neo hin chapa hi, ni le tampi ana hin in. Keima hi sei thei le pi thei a kai u ahinla. Kanu neocha ka u Lhun, ka u Jangden hi, mi gam a mi ka u Lhunlal adam lai chun. Hitobang tute insung kin le dong um teng le ama hi ana lamkai ji. Ahinla, tuhin ka u Lhunlal jong in dalha ta. Keima hi, ka naopa Thonglun chu jong le, ama jong adam lou jong thei pon, ka u Lhun, ka u Jangden jong hin, mi gam a um hin tin, hung ngai hung lou ham chu kei kan pon. Kei jong hin, lai hung ahi, kin le dong ahi, ka hung ahin, ka hung masang a tu a la ka jan ahin, pa in asah na song ja khun. Aum le jong kei he pon, ni khat ni ka ga va le. An kom lai ta hin. Ka pi ning toh, ama ni hi, ka pu ni ni, hung kipu hon ni, ka ni hi. Ang kum han hui lai an am han ka di lai ku kai ne, ka chi, ni lo jong ka ve in. Ahile tuni tarik 28 le hin. Hitobang maicham ka sem ding ahi, hichu ahi. Nang te, te ding ahi, ati. Kihung deh ta, pu den ti ka sem na chu ti keima hung lou a pang thei ding ham ka ti. Ajing athai in, Tuibung, baiya la ka hung le. Na kimu kit na din, cha don te ka ti le. Kei nge tin, cha don na chu. Aka ta chu, eipe, min jong asun nai pon, ahin na kei hin. Ako, ako, keima ka min kisun ta nge ka ti, kit ka lai, ka min ka sun kit na lai ni. Cha chu, tuni ni pui nga ngal ke ka na chu tuni hin. Pathen in damna eipe uvin, bonchan kei kive uvin, bonchan chang khom jouse. Hitabang maicham iho hi man thei ni jang ve Pathen thangvah um hen. Chule keiman jong imacha thilpha pe ding tampi um jongle, ka pe thei pon hijongle, von jong, von hai ding chu kahung kivon na hijongle, ama hin, ka pu Len in, tuna hi, langkhat na, lhung dim che, lhung dim che la jong, thakhat ana kihin, la ka nu le ka pa hi, nga se ding in, lhung dim, lhung dim le, lhung dim. Tuna hi che, ana kiche man ahi vang chun, ka pen na te chu ka pu te ahi na. Hia ka pen te, kei chun tong lou, thang lou thei lou ke. Ama hin tuna hi, special, tu ta na hung ding atin. Kei vang special ding ka pi koma, ka van hi ka koi hi. Na to na van na sngau kia pa ka kivan na. Hiche tucha, ngo ngo na. Tuna tucha, nektai kan to hin tin. Ina het tu di va chun tun. Ipi le. Ko yang le. Jong, mun kam chu ma um hin tin, chule ama, ka Lhunlal jong, loinu, jong chun ka mu in, hijongle, ipi hijongle, ka boncha khel uva, ka khel ding keima hung ding deuh in tin, ka pi ning toh. Mun ta um ta. Abo hai le. Abo min si pute, ngai na yan le. Pute, pute. Ui, na la mun ke ya. Ei, ki pek sana na nga ho, na ho, ne mun. Ai, lu. San, khat thei na chu. Chai to, na chi bai ban te ta na ma sa. Ka houlimna hi chan chun kin sei kit le ma amai dang sei ding tampi ka nei nen la. Phat a kinoh a hin chan sei, tam sei ta pon ding chan chu ka houlimna ka hen lo. Bana chan. Ka pu in hitabang pension ni ve a chan ho lom thei a. Pathen in damna eipeh jing jong amasa penpen in Pathen kahin thangvah in ahi. Sei ding tampi um jongle, kipa thu sei ding tampi um jongle, hin tam sei tapon jong kating tuin, kaloi te ni hung hung kan tin, kapi ni jong um la tha ding in pon ka kahin silpeh in kating ko phat chai ni ahi. Abana, Chu tute ho lai dan hin tun chanu te ho. Pension ni ve hung le, kipah behseh. A upa cha ka hi, kei hi ama pa cha ahi, atah pen pen ti ka naote jouse, se di jouse, bol le se jing ta. Kin se jing ni cha, ahi. Ama chunga ka kipana hi, cha cha va se, athu ka mu. Ka kou khanga kipana abe, ni cha na. Ikhen man lou te ke, lai ban ni si, a hau ho ching ching. Be ani ani ikhen, ama ikhen lou he la. Athu hina ache cha ho. Ichu ka be ta ho la, athu hina ahi in. Athu ti lou le. A u te ho, a nao te ho. Ka kihou khom uvin ahile, ka kipah soh kei uvin. Achang ama hi, a nung cha khat ni nung nung a u te ho, ho ni ko ka nao te ho, ho la ho ni. Hitabang a hi Pathen in phatthei ape. Nung pa ne lei, nung sa in tin Pathen in phatthei ape. Nei le ko sum le pai a phatthei in tin. Apa na pa ne, ti ho in phatthei lai. Pati ba mi tin lo. Ei ho le, ei ho le tin a lai. Abon cha ke, ti lo tin sa in tin. U le nao kiti na in mun hi tante, Pathen in phatthei hi tante tia. Hichan chu kasei ahin, kakipah uvin keiho jong, bel khat kahin choi uvin. Bel nao te ho. Bel in choi uvin. Bel choi uvin. Abu, anao, achanu te ho. Kakipah behseh a, tuni a hi, a u chungchang hi a, kasei e tai, kapina kani la kan. Insunga chanu te jouse na umna va hung uvin lang isuhbei pou. Len nang kikah pi ti bia ti bia ti ikun na sei bang. Chanu ma chanu. Chanu ma insunga. Tunia kin le pa chanu te ho. Nanga hi, nga lo nahi uvin, um sese ho, sum sese chu ti lo nang lo chun pan te. Chanu te ho, ahi thei ahi lang ahin. Nga lang nahi uvin. Phat jong hi akino tan. Phat hi ivai kei uva le ivai hin. Hichun phat hi ahi thei chan a. Achai ding ti hi chun hung kinopi le chun ya lungset a temna hung kinei. Lam gam khat a ta kinei ding jong um hi jiuvin, program a chu pung 3 makhai kiti jong le hiche chu dal pou hitin. Hiche chu idal uva ahile lam gam ho chu en ne lou a kinei jong um thei ding dinmun ahin. An kong kisem hi, akisem lou, um lou ding ahin, hiche chu ahi thei ahile. Hung kino leu chun tia vela tin ahi, mi hi ve. Ka hin lou na, LD chanu te ho. Abana phat mang dingin, Pi Neiting Kolbung. Abana phat mang dingin U Neiting Kolbung. Konda pa hi, asunga vaihom te, phat kino, jong le phat eipe jing lama hung in, Pathen thangvahna a ka koma, kipa thu ka phong e. Kei hi tha hat, hivang chun phat amasapen chu ka thum chim le ka chang tou hin. Tua, ka sopipa hi, koima ka lhat lou ahitan, ka ngaikut behseh jeh a, chapang ho. Hilai a hi, hilai a hi, ka hung kimanchah ahi. Ama hi mi pha ahi, mi ngai ahi. Thil jouse hin ama hi akithohsan. Ipi ham, kei titi vang hi, eihung le, eivah koi le, kei chapang ho, eihung sei. Nia hi, hung lou ding kati ahi, nei vang a. Ka kingaito a le, nom mo kasa e. Insunga, insunga, amo le pen, amaho chanu ahi. Mi banga hi, amaho jao che chanu ahi. Aloipan vang ei jao. Ka mo neo nu hung in ama vang chu jingkah hung e tan an ho le na pang in, neo chen lim ila na chen hung jao. Thil jouse hi i ngaito a le, pasal panna lou hi ahahsa. Ka mo teni hi ani ni ni, a gel hon a, loi lu ta lu ni, ahivang khat nu jong hi, a in lam suthei lou, koima mi gam a khosa ahi. Aneo nu hi, ti ahi, alen nu kilom jong le pang, aneo nu kilom jong le ama hi, i ngan se ta. Ka lolhin del nau, na lung ka tolou na um jong, i ngai ka hung dang. Tuni hin, keini jong ka ding ka hung kilah mai mai hon hi, ei kipapi uvin tia ka sei ahin. Kei jong ka kipah in, ei ngailu in. Chi chu jong le hung vil ji in. Kei hi tahsa damlou hatlou kahi jeh chun, tuni bou kei jong hahsa kasa. Che le le jong hahsa kasa. Ka che le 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 chun anom na na ka che sao thei lou. Ka kong na ahi jeh chun. Gari tou ti chu ka ngah tan mai vang. Amani nupa ka ngailutna jal a, chulai a hi ka naote ho ka ngailutna jal a, ka hung ahin. Imacha bol thei jong ka nei poi. Pon khat khat ga si pi lou nge. Mun bang chiu tin, abana dinga phat mang ding ho hin, ni makhai lang hi ngai te ni thei ai ve lungset a. Phat hi thu hi ha sei lou a, ipi diu pa jo hi, chi pa jo hi na khosa le tau hi tin. Hichu bon bai man cha mi 12, 15 lang nu lai hi in. Hia chu thu hi na ha sei tau ti, ti chu vena ti na hi kinin tu in, nu lang ho le KWU ho phat kin pi. Amaho kichai chai le Pa Jangkhothang Misao. Aman tamtah eipeh hing jing Pathen amasan thangvahna kahin pe e. Kipa um thotho phat kachang lal ding chan a jong ma bel ka khong ka bel kam kichu ding chan kin. Gamsung le namsunga thina vangset nam le tabang hi chan lou diu ahin. Ahin. Pathen malsom idonna ban uva, inneipa donna bana, abana, lhamsung jong Pathen phattheiboh ichang uve ti kamu jeh in. Avel in Pathen kathangvah kit in ahi. Tua kei kahung dindoh ding nin nga le hiuvin. Thum kaman ding ahi. Kahung kilungset jep ding ahi. Amasapen tah in, lhamsunga KWE te a hin pedoh ding ting. KWE te hi program in pe u. Ngailut kah in pe jeh uvin keiho in jong. Lhamsunga nute ho jouse kiloikhomna. KWU ahin, chulai chu lamkai khat hin, achun nangin hin mangin iti jeh uva kahung dindoh ahin, amasa in hiche chun pedoh uving katin, secretary nu hung in tin hiche hi tamtah in seipong katin, hiti thil hi mi tamtah jong hin kou pong katin, keinin kahin silpeh hon le, ahi jenge, hung gang jep mo. Kei jong hi van thi khat kahi. Hin silpeh o le. Ani hon in. Ole lham ha. Hot na bang te. Ei te se ta i lal ta ba khat dong i pe ngap ta lou hi ona. Ahivangin lal po te kati na. Tuni Pathen malsomna loupi tah chan ni ahi jeh in kipah, i kipana ban a kipah soh kei kit u te kati chu na. Kipah um kasa in. Aphat man dan jong sung them lang kate kon te panin ve ji ji. Hau hu hi, kin jong themcha khat kasei nom e. Ajeh chu kei tan ana kisin pen kahi jeh a, chanchin chu themkhat kasei lou jeh um poi. Kakipana jal in. Ama hi atao mi ahin, Lenhao hi. Kolgam a um hen lang ahilou le, hilang a hung doh jong le. Jingkah pung 4 a kithou doh teitei a, kisil a, akisil jou le. Pon khat apha a, alupna koma chu maicham bel jing, Pathen toh kihou mat jing, Pathen toh kilhakang lou a hinkho man jeh a. Hichan geiya hi Pathen in phattheibohna lhingsetna boh ahi ti hi tuni in Pathen loupina kasei doh nom in ahi ne. Ajeh chu, mihem in Pathen toh kilhakang lou a hinkho iman le Pathen in lolsomna eipe ngai poi ti jong avel in kasei doh nom kit in ahi ne. Mi gam a um in ama hi chula dunga um in. Mi ngailu ahilou va ahile, pute jong ngailu, nulamte jong ngailu tah mi ana hina jal in, themcha tuni kasei lou le mipi ten ahet lou ding ahin. Hijeh chun, veisetna ahilou le, dammo hospital ham ahilou le, insunga athi ham amang ham kium le, hoilai mun a um jong le ama hin emergency a kal teitei ahin. Ami ngailutna ho hi, Pathen mi ngailutna hi ama hin nasatah in apom e ti kamu jeh in jong, avel le ama chunga kipa thu kasei kit in ahi. Ha jong aloinu hi kanao ahin. Kei hile ka u talou a numei lah a tah pen kahin. Hoilai gam a um hen lang hijongle, ABC kahet lou vangin. Kadam poi nin dal ding ati le. Ken jong kadal jeng, aman jong in dal jeng. Hitabanga chu hinkho mang kihi jeh a chu. Kin tah a phengphung le lou a sei vang vei chu nin oimo lou diu ahi ti chu. Amasa kahin seidoh ahin tin. Chule ha hin. Ama jong keiho hi mimol te kahiuvin. Ama jong mimol tah ahi vangin hoilai mun a um hen lang hijongle, mun jouse a tamjo ahi, ama hi, aji in adalhah a, achate toh. Langkhat a, Lenhao hi officer jong hilou, ahivanga ataohahna jal a, alo themcha hen lang hijongle, ajinu in chen sim, pottho jal le ama taona jal a, kimang lhingsetna hita chu, kimang jing ahiuve ti jong hetna ban va kasei doh nom in ahi ne. Chule, achate, chapang ho hi, ivet na hile. Tua chulanga tonu jong jingcha jong hi, Engineer chai ahi tan ahi. Mamuli sepai khat in achate BA, MA hichan chan asimdoh sah kangaito le, Pathen jal a ti kamu jeh in avel in Pathen kathangvah kit in ahi. Ama keu jong ahitapon, tun Norway a neo pen hi aman jong na atoh ahitan. Lhingchan jong atoh, paochan jong atoh ahin, tu chunga jong hi. Kalung ahangin alen pen nu le pasal khat seh seh anei ahung lou jeh in phone a kakinah jeng uvin ahin. Kol kama nakhan lhit jeh uva ngailutna theilou ham katin kei hin thu kasei le kakheh pon ahin. Tunin kei lunggel le ajeh le vei hen achapa khat cha thu tou hen lang, achanu atah pen thu tou hen lang hile ti chu mihem deisah ahin. Hiche chu umlou jeh a kalunghang ahi. Ahivang kalunghan vanga chu guilhung ding talou na ahilou ahitan hijongle. Atohna hon jong boi. Company natong ahiloule government service bol chu chuti tamtah amu lou hin. Amani jong hin anei tho ahin. Ahivangin Pathen jal a amani ahung thei in, ilunghan han vangin amani chu aboi, mi noiya natong kiti chu, aboi ding mong ahi ti hi tunin kaseidoh nom in ahin e. Hahan hin hoilai mun a um jongle, kanu thi hen, kapa thi hen lang, asopi, naote thi hen lang hijongle aumna kol gam a, amitlhi puma a, nasatah a, ana thoh a, ana dou ahin. Tuni hin Pathen in, anupa hon a galjona peh hon ahi ti kamu jeh in jong avel in Pathen kathangvah in, amani chunga kipa thu kahin sei kit in ahin. Kasei jeh a hoitah a, ikhat jongle ahinkho man hon hi kei kalhin idonbut ji. Nomsatah a chate sem le nomsatah a mi gam a um ahipoi ti hi tunin kasei nom in. Pathen a ikingai teng le Pathen imacha avat poi ti toh kasei nom in ahin e. Chule, hichan chu hin tin tun abanin, kanaote ho, nu lam adang ho in ajouvin keiho ka itan ijaosah lou ham nati uvin nasei uvin hin. Nomo nasa hih beh uvin. Atam chun nu lam sese kiti le atamtah ahi ti ahi jeh chun na. Keiho ucha seh seh in kahin bol u ahin. Kabol khel jongle, nei ngaidam diuvin, Pakai min in ngaidam kahin thum in, keiho ucha chengin, ngailut thilpeh a, thil neo khat kapeh nom in. Vahlam choi o. Kakou ding adingdoh ngam lou jong kahung um nalai mai chu ka jang bol ding kakou doh diu ahi. Vahlam. Ana ya tou ding tou. Hibang phat kino ahi. Kei hi kino ni kahi ta chu. Jale ta. Ngailut thilpeh a thil neocha hi hen lang hijongle, hiche hi, asopi ho in, asopi ho family in, ngailut thilpeh a kahin peh uvin tin amani in jong kipah tah in sanpeh uvin, ita nang seh seh nang. Anom pi, hung nang ding doh. Hung nang ding. Chona, akoi dan hi kei jong kasot nom mai. Lekin, ajo ba pa nanin ko hi ta ti jong le ta. Mi la ding doh ngam lou jong thil khoh tah ahi chona. Lungset um tah ahi cho. Tuni mi loupi ni Pathen malsomna. Ha? Koi na ngam lou ya. Kimin la lou ba. Tua hi, kachapa atah pen pa. Amaho toh chu nakicha lai lai tah tah. Agam hi. Kei chapa atah pen pa, ama min hi kalah u ahin. Lenkhohao Haojalen. Ama atupa in jong, apu hina, amin pun hina a, Saipikhup khat hung silpeh hen lang, ahithei le hung gangthim le phante. Nao chu nan ti di hi ja. O Pakai, na malsomna lu ijakai chunga kilang e, ti tunin Haopu taona hi na. Pathen malsomna kilang jeh hin, kakipah in, kasei kim jou poi. Achate jong, amani jong Pathen maban a pu hon in tin, Pathen in phatthei boh ding tahen, kakipah e, chan chu tante. Bana, Pa Jangkhothang. Ama hung kichei chei le, Pa Linsoneng Songgel. Chairman pa hi, athu sa le ba hi ta. Hijongle, nahon nahet lou diu hi. Chomcha khat kasei nom mong. Ajeh chu Lenkhou hi kei noiya kum 20 kana toh khom ahi, 20 years. Chejong chu 2000 mi su ko nang nung la pu. Kei kai le, ihe jong din, he jong din, kei jong pensioner mama khat kai. Subedar Major Honorary Captain, Sangkhazam Misa pensioner kai, kei jong. Force Regiment a pat kai do kabe. Pa, Haokhochei sa, Loinu Kimlam, Lenkhou nu Kimlam, Paolen ma, Paolen ma, ho kihon kana do. Nahet lou diu in che a pen sei. Lenkhou sepai hung lut in. Mina hung pa lut le, nin king king pa kilung pon hung len thim ta na. Ama chu neo cha koi len le. Athu lou, thu sa lou, alungchang tak tel si tan pa, teng ti ho mi ahi. Min class bol in nati jong le, bol nom lou. Class bol in lang le, tunia hi, se le ba le sap khat bia hung pot the. Ana man lou jeh chu. Nana, bel ngen kive a jeh chu nana pension hung pot e. Chule, naoten vang i het talou hi. Ajeh chu Banbasa hung kipui uva chu, chulai chu kei Subedar chu na kana toh lai. Kali ko a sini kana kipe hita. Chulai chu hung kipui hin jo lai, chapa lai, noi chet na lai na. Amon hita pu. Hijongle, hitabanga mi ku kal ahi. A ku kal na lai ta chu hem tile, 20 year kum 20, army a, Assam Regiment a in toh chai a chu DSA lu kit na, DSA pat a, a kum hin chan a chu pension an kimu thei kit chu. Mi tom ngai. Lusion, tom, tom ngai ati na. Paite ten kum kal ati ho. Mi ahi. Chia chu chan hung hung te hin kipapi um in. Chule, India TSA mina hung ding chu Tongminthang pa hi, aman anom tapoi. Aman ijat khat chu seitan hijongle. Aman chu keiho kathakhat a tongkhom thotho kahi ve, force mama kahi. Chutia chu, Lenkhou tia kasei nom chu, TSA Thangting Sangaikot Ex-Servicemen Welfare Association a chu enroll nabol ding najao ding. Chule kasei kit nom khat chu Northern Block Ex-Servicemen Association kiti Aizawl headquarter hin chairman kei kahi. Secretary chu Thongkholun in ta, nanaopa Thongkholun chu na. Ama secretary ahi. Hiche a chu nahung ki enroll ding ahi. Ajeh chu Thangting Sangaikot ima jouse welfare a dinga kimangcha. Northern Block Pensioner Welfare Association a thina manna kanei u le 40,000 a kiga le. Enrollment a sum napeh le, kum seh a sum seh um talou. Hiche sum naseh chu ngan sei in. Nang enroll nakibol le, naloinu jong 50% a enroll kibol kit ding. Naloinun vangset um chan nadalha le, ama chu 20,000 a kiga kit ding. Nang umlouna nanei le, nang chu 40,000 a kiga ding. Hiche chu welfare langa hi amopo kihi jeh a, kachapang ho hi jeh a chu kadeisahna jeh a chu najao ding kati. Hiche lou a chu 4 Assam Regiment Welfare Association aum kit in. Hiche a chu advisor kahi. Chea chu hiche a chu enroll nakibol ding, chea khu nahung jao ding. Hiche a khu thina man aum le, ijat a phat a kigalto kit ahi. Hiche deisahna jal a chu abana kahin sei. Chule ECS card ati chu pensioner abol khalou na um le nasei kit le. Kapa kei ngei ngei, kapa hi damlou a hung boi ahitai. Delhi a kapui in. ECS card through a chu Delhi a operation a, hospital a admit in, kei pocket a pat in 100 sese kaseng in. Only 100 rupees kaseng in. Operation abol uvin, atinggu ahin, permanent athipi dingin thi atum in. Manipur sunga kibol hen la, lhom pen a 15 lakhs lut ding ahi. Ahivanga ECS card through a chu Delhi a chu 100 a hospital admit kakibol u le, adang chu keiho kileu talou, card through a government a payment abol ahitai. Abol lou na um le, nangho nakibol diu ahi. Example na kei le kei kahung kisei hi, kei kapa kana bol ahi. Chuchu la kanu jong hi Shija Hospital, Shija building lai hin Shija ho 29 days kana um in. Lakh khat le ja wala ken kape poi. Card through a chu kabol a, card a pat a sum kila kit u government through a. Tia chu, pensioner nunga jong hi welfare tamtah um in, hiche ho jouse chu. Hoilai a hitobang welfare um jeh chun, najah na jouse a chu, gada ding, gajao soh kei ding. Imacha setna um poi, ijao a chu, I thil ding um poi, i man ding um poi, i ja le phat chom ding em chang e. Cha chu, tuna mipi masang ka sei hin, mipi lai jong hi. Pension a imacha bol lou, apang lou na um khap le jong no. Na kingaito thei a jeh chu Zilla Sainik Board Churachandpur a hiche a khu kihong ahin. Hiche office a natong pa khu kei ka penpi ka naopa nge. Ka nao ka sang thum na hi ama. Chea chu ka sei hi phaten ngai uvin lang. Na jao soh kei diu hi. Kum 20 hi battalion a ka natong khom uvin. Kei cheh le, amaho sanga lut masa ka hin na. Chuti jouvin ama hung pot ta, kei jong ama mun chu ma ka che kit tan kei jong. Kum 32 service ka bol in, ka hung pension kit ta. Ama hung damsel in, DC ka lut kit a hung pension in, che chun Pathen thangvah in um hen. Tuna ka sei ho jouse, aban sei ding teng le tampi um ding ahi nai, phat na hom tho val jing in, chomcha khat a ka hol in chan chun sei gil sei ba lam le Pathen in kingai lou te, sei gai lou te Pathen vang in ta kan. Double pension ahi jeh chun kipapi vetsahna a nu pon pon khat in sul peng ka ting. Kan kihai pi in. Sepai lang chu le chu a sei dan kithem ni a, civil hung hi phat in kithem lou chu, sepai ho. Masanga college bol masa ti jouse, in kile mi thip chet, i sei sei ngai jeng ya na. Civil a hi thei lou. Hung kihai lou chu, ngaidam. Ani hon ne hi. Ana, a, lim so len so gel. Jal ko ki thai na ho che che ti te ba khat. Ni, ku hin ta ma de hi. E ho ni be, be ta i se ti. A ho le ye ni jong le. I kipa ni va hin, ki va jam ho ti. Kei in se diu ke che le. Ven ho hi ka mu ka pu. Ala lu kin chapa he ti phat in kei jong ka tu ni ban ka pu no in. Chule, kin ka se diu doi le. Hol pau le ama hi. Iti a. Vei ni pension kiti chu mi la jouse a ka mu hi in. Ka gel a hile, ka kipana khat jo ahi. Hol pau hung ti jo, chom khat. Che hi. Song ke la na hi. Tule len ho hi, se cho la na hi. Ka gel a hile, amani hi, min. Sepai ho hi. Ama thu lou thu na la pu ti chu. Ai la amani pe ni pension ken hi, i lo ni tam. Au mi, ti ke chun ka gel a hile. A pha ka sa en, khung sunga hitabang um hi, thina khat bang ani hon na man hi. Ka sei nom in ahi. Hichun tua pet hi, u le chang kom man hen lang, Pathen a khat nan ko hen lang. Chule, ka pet hi kichol lo hon, pesa ho ka hi hon hen. Lo jong, chi ma la, a sa ni um ta lo. Tamtah tah, min he hi jong le, tamtah tah a sa lo hi, pension lo le. Kichol lo hon hen lang, u le nao kom hen ta hen. I hi, lop dan kichol lo hon hen. I hi kan sei nom e, ka kipah e. LB a lam, ho, Pastor LB a lam, ho, lam, pu, ho, ho. Abana phat mang ding. Abana phat mang ding Pa Lenboi Kuki Bolkot. Kipa umin, imyo si bol thei, Pathen, tharing se na ei ko Pathen loupina chang hen lang. Tuni hin kipa mama jeng in ka u, Assam Regiment a 4 Assam a kona hung pension, ahung pension uva, BSc a che kit na, kum 10, kum 9 an bol kit in ka gel in kipa um ka sa mama jeng in, chuteng le u, ama toh hin, a umna chan a, Thakhat a um khom a, achen chan a, thakhat a um khom ahi jeh uvin, kakipah mama jengin, naote ho jong, te ho semdoh soh kei un tai. Hijeh chun, chunga kipah mama jengin, adeh in, ka u hi, ka u ho hi, chunga hin, kakipah in, amani in, ima jouse a, kana um khom lai in jong, tu chan gei jong kei kithopi uvin hijeh chun, chunga na kakipana jal in, Abana phat mang ding pa Jamlam T. Molkot, Lopi le Singpha. Kakipah e, kei phat ni dan. Tamna man, tamna phat man, tam e, Pakai Pathen kipah e. Phat chu hung kitoh toh lai hile, sapte in phat Jesu toh ahin teh toh thei man chu hung tung tan. Tuni hin kasei nom pen tah chu, mi tamtah sepai apang in, mi tamtah hi Pakai toh pang khom lou, ju le sa, numei, ahilou le khamthei jat chom chom, abang pension jou lou, abang pension jongle Pathen loupina a mang jou lou, mi tamtah aumin. Hiche na a hin, Sam lekhabu jihpa in, insa Pakai apon loule, insa mohseh a sao ahin, khopi nga Pakai apon loule, khopi nga pa mohseh a chan a kho ahi, atina hi, kanung lai ila hung che, Pu Dinhou chunga hin kaphongdoh nom in, tunia hitobang kin loupi, lolhinna maicham kisem hi, hiche a service atohna hi, Pakai pang ahi ti kahet jeh in, kakipapi in, kei le kaloinu jong, pon khat hi sepi hon in katin, kaphat chan na tante. Abana phat mang dingin Pa Nehthang Osonglung. Kakipah e, tua pan in Pakai in, navaipo, navaipo hon in, nalhon thei jing hon ta. Ka pu Lienkhao hi kum 2014 chun pu khat ahin kibol in. Sum nei jong akipon, chule atha le jung um jong ahi. Hesoh tah kim lai chun aman houin hung sung, aseh doh kamkam ahin seh doh in rupees in, 3000 ahin pe le, hiche a kona chu aban, aban a hung um a, tah houin hung. Alet lou vang a chu, ama a kona houin hung kisem doh ahi jeh chun. Khatvei vang chu hiche lai chu le in thum akihi in. Tuhun in 22 akihi tai. Hiche lai houin a hon, Pathen thusei a khatvei hung in, hung in a, adei chan in Pathen thu khatvei vang ana hung sei in. Ti chu iphon nom u hintin. Akal a thil ima bol a, phat asot neo lou sangin. Houin khu aman aphudoh ahin, hiche houin aphudoh sunga khatvei Pathen thusei a hung ding ahi ti chu tuna Pathen a le mipi anga iphon nom u hintin chule, a pension chungchang a, pension kiti hi, khatvei a pension ho aphon pho dan in aum. Ama hi, avei ni chan na le khan pho jong athim. Umdan hi jong athim. Alim amel jong hi le, army a jong a figure hi nang abang bang kai na, a figure jong le army a ding mong mong bou chu. Hiche chu ama hi, alung jong adim in, amel jong phai hin, atha jong ha in ti chu. Phung le chang jong agel pon, koi jong agel pon. Ato pha pha thil pha na bol mi hin. Hiche Osonglung kiti houbung a chu khatvei vang Pathen thusei a hung in ti chu tuna achaina. Kasei nom in tin kei le inei nu jong pon khat. Hiche het jing na ding houin hi aman, ama hin phulou khat ahi tin, hetna ding, khat hin sim tu ham. Abana phat mani, Nu Lhaikim ahi congratulation. Pathen lungsetna changa tunia kachapau, katupau, mihem in pension khat vei jong mu jou lou laiya, Pathen phattheibohna changa pension ni vei mu thei a, maicham sem thei a, jeh in kakipah in Pathen kathangvah in, ama chunga jong kipa thu kahin sei in, Pathen phatna ho hi aloupi in, mihem in Pathen apeng pou pou a ahile Pathen phattheibohna chang jing in, tuni in imu thei jeh uvin, achunga vel in kipa thu kahin sei in, amasa seh kong kei jong themkhat kaga sei nom in, keiho hi kahiu le, asunglam peh hung lut ding dan in, saupi vang sei pong kate. Seitol Haosapi, Tehsepi chu keiho dinga kani nu ahin na. Kani Hoikim tute ahitan. Kauting Khoneng chu ahile, kani chanu ahi. Ka u te ho hi, u te ho ngailu uvin. Hiche bang chun tunin jong ho pu jong u te, api te lang ho in geldoh hi loupi kasa in, nei geldoh hi loupi kasa mong mong in ahi. Ajeh chu ken neo lai a kimu kihe mo kihin na. Tua hi amaho jong hi, ken kahet talou ahi. Ama in ken kahe soh kei uve ati. Kakipah in pi te pu te ngailu mi khat ahi jeh in achunga avel in kipa thu kahin sei kit in. Tuni hin apu te lang ho hi, koima hung thei pouvin. Kei le pu te langa dinga chanu kahi kit tan. Ipi le, kanaote ni toh kahung in, Haopu loinu le Kaulaipa chanu len pen, keiho thum hi kahung in, naote ni jong hung ahin tin, keiho jong kipana jal in kon khat khat kaseipeh nom uve. Abana, phat mang dingin, Pu Hempau Tuibong. Phat sot min, sot min pun tin, tu chung kin a, Lengkhawm in card hung pe chungchang thu hemtah khat kasei le, pon khat kasei peh le, kichai jeng. Houpu hi, Tuibong a ka in a hung hol katin, kavet le, helmet khu in, koi chapang ja kati, tangkong in houpu ni hi, kidang kasa in, ta kihou hon le, tuni maicham ding ti hen seiyin, pension jong, muni a, kamu kit a, alim kavet le chapang in, tukit le, Government High School a kai lai lim chun kamu. Hiche chapang in ti ka pension double a mu ham kati. Hiche kasei lou na pen chu kidang kasa ahi, hiti chun. He hou chun ahin, Pathen in na atong e ti hi. Hiche ka in chun in, hitabang loupi tah a, minister in tah a man pia, hitabang chu chai thei in, Pa Pathen, ka tang thu sei lang, school a kai lai a, thil ho, tampi kasei toh, nung ama dinmun jong, ka tina hon ho, pe jong kasei toh, hi, in, ka la chu sei toh, ke pa ke mo, ai, ti ye chun, ke le, nu jong ka hung hon in, kanu hung in tin, tukit le, kachanu ni khat in jong, te hung pon kaseipeh le, te hung hon hung pon seipeh, te hung program kan te, ichan te kan. So, thang le hung pui tong, hung thei lou da. Abana phat mang dingin Nu Lamkhochin Bungsang. Lim kilah te. Lim kilah te. Lim be kilah te. Tamtah sei tapong e, kei hi ina kin nei pa te hin kanu ham kicha hi, kakipah e, kipapina pon kahin seipeh e. Abana phat mang dingin Nu Lhilhing Gotengphai. Nu Lhilhing Gotengphai. Masa in hitabang phat pha eipe uva Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Kapa hin ahin, kei hi kapa Thanglun Mate amounu kahi in. Ama hi Shillong a um ahi in. In phone a ana che teitei ding ati ahi in. Ama khel a chu hung ding kahi in. Tunia kin nei kapa hi, kapa Lun, ama min a hi ana lut ahi in. Ama jong a pension in, tuhin SBI a kon security guard in apang kit in. Kapa jal a hi, ichan ham khat a keiho jong kavang phat thei kachan ahi jeh in, avel in ama chunga kipa thu kaphong in. Phat kinoh jeh chun, thu tam seilou in, thil hin pe ding katin kanu in, kanu le kanao Esther hung in tin, bel toh, pon kasilpeh u le, chuchu keiho phat hiding ahitai. Kapa Thanglun toh kanu Lammin a ana kichen ding ding ahi e, bel hi amani in ahin pe ahi. Abana phat mang dingin, Nu Sennu. Ponsil phat ahon ding atiu le, ahin hon talou jeh chun, kei hi ahile Seitol a kona mun chom a ji neidoh ho kahiuvin, chuchun Lenhou aloinu ahile kajol ahi a, chu jol pon kahin silpeh ding ahi e. Abana phat mang dingin, Pa Mangkam. Thu tam sei talou in, phat kinoh jeh in, ken jong, naote, talou, maicham sin sunga. Ka kiuchat dan chu, kanu te ho hi, sa. Abana phat mang dingin Pa Lunkhup. Amen. Tunia hung kalsong, sopi pau ding ho. Ngailutna jal a hung kalsong ho jouse. Kei jong ama pute khat hina jal in, pute, pite, thakya ding a bol sang ba kipa. Ti he. Ni ho chun, Kum 30 val na hin panga, kum thum behseh le kati. Ana minute 3 a khat le le, sana nga ko na, na, tampi um nalai. Katina chu laiya hung peng khom a, hung kigop mo a, hung khang ding thei ve. Hichea chu amaho in hung peng a hung khang ding chu, Israel dong ta ani na ka, solam ko ta, laiya chu hung khang sa he. Chu ka ga nom hin, tuni hin, sei ding tampi kanei jing a kisei jong le, nei le nom tampi nei jing. Ba ko a, len ho hi, len ja hi, a phat le na hon ding le, a dang le na hon ding in, keima, ka pi le, ka pu hi na ja ding, kon khat khat kan soi ding hon ding he. Hichun ka pi hung in lang, chalanga hung in lang, kon khat khat kan soi ding hon ka ti, hiche ma ko a, na na ta, na na ta, na na. Himai hano. Abana phat mang ding hin, Pa Thangkhosei, hung kigon thei ka chun thang te. Sena le boina toh chom khat a, Pa Pathen chu loupina chang hen lang. Pu Lenkhong, Sri Lanka posting a che a, pension ni dei lou thei kiti chu. Lop thei mong hi ti kasei nom a phat kathou in, kati lou le kasi khat a kapi ti ngai. Leiset chunga gam le nam tong dinga, thingnoi mi hangsan la a ko mi chu, LTTE te Sri Lanka, Tamil Nadu ho hi. Hichea kum thum a panga Assam jang chang lem lou a, hung doh kiti chu, Pathen in angailu, Pathen maiya mi gun chu ahi jeh a, Pathen in avel e ti chu, ka phondoh nom le thu la thu kasei got ahi. Hijeh chun social worker a lunglut ho hin, khovel chanchin ho hi kive, kive ahin, koite report chu sang pen ti, ilung a ilut ji. LTT ho le Pu Sebol te le athi ho chu, polythene a chunga, amin min a hop thonga, alim khe ta lo. Hita chu, an polythene chu. Hiche la, posting a che a, Assam jang khat jong tong lou a, pension lop thei pa chu, lop thei mong mong ti chu ken tu la kasei mong. Chupa na ama kitah le hi, kahin sei le, na ngai nom mai thei ahi. A duty pona, Tamil Nadu ho numei khat, a check in, sana pon ba he pu in, mi a pe a la pon in. Aji ten sana cha dinga, Nepal a chiu chun sana cho le, a chan pe ho chu, a cho le, a lungdam lu. Hita kitahna nei a chu Pathen in avel a, agunchuna chu ni vei jen pension ape ahi. Hijeh chun eimite hi gunchuna ivat na ti hi kasei nom. Hijeh chun nam sepai, nam natong ho hi gunchuna ipi, koiya nani kopi ni ham ti hi. Tun jong Manipur a vachat jouse ve lou chun, Kuki nam kiti jouse chu chancha ni na kidot chat chat ahi. Hiche la vai in ho ma nam in tonga, kalhinson ding lampi natong ho hin. Ta LTT te ho banga hi gunchuna a ipi, kopi ding ham. LTTE te chun, sepai khat alut teng ule, sepai na lungthim a la lou na lou diu va. A first chun khi akihom in, hiche khi chu ali lou le, poison a thi chan ahi. Hiche khi chu ahet kit phat in sepai hon, Assam khat lou van poison a thi. Ali kha phat phat a thi kit. A khop hita kit ta ahi. Chuchu, army hon lungthim a la. A vom sem hon. A thum veina Assam khat a het kit phat chun a khu man anu vin, sepai hon aman a khu a kan phat le, a khu a kan phat le, a khu chu ali kit vin, a thi thou thou vin. Government sepai hon. Amanchah sel lou, a target lou, a topic lou, a doh man masanga ma hi thi ji. Hijeh chun, mi hangsan LTTE te gun, vannoi a, thi gi cha lou te ho, ambush la hangsan te la, posting a che a, India kipat a che hin Sri Lanka. Chua kum thum posting a um a, damsel a pension hin kinga a, hung leng ko chu. Tunia hi Pathen henga maicham sem thei mong ahi ti chu kasei doh nom ahi. Ei pao a gunchu ahi, gunchu hi i kijih lou ngai ahi, eimite. I gunchu lou jeh uvin lhasam tampi nei ven. Tuni hin ponsan in choi ding kati le, i pu i pa te uvin ponsan le meithal in dei jeh uvin state i chan lou uvin. Kei a pon san kan choi. Future in pasal pi mu lou jeh, hijeh chun tuni hin, ei pao a dan necktie, pon choi tho kan choi, chuche ei pao a necktie kitin, pon tampi ka sim pi ding ka ti, chuche necktie kan choi, ei pao necktie. Kanu ven, anu panu, pon ka ding be, pon ding ken chuche necktie chu no, pon ka ding be, pa ka chen chan. Innei nu le innei pa la hin dingin thempu in thempi lum ho jouse chu ibonchauva khat khat a nung kiha thei u ahitai. Koima na thu isei talou dingin kitem uve. Tin, thilpi hinpi ho jouse chunga avelin kipa thu kahin seiyin, tuin, nungah Lhingjojang, Pathen vahchoi la sa dingin kouve. eisahpeh nunga hi jou jong chunga kipa thu isei uvin. Tuin, phat bana chao le tin kipa thu seina, Pa Houkhulun Kuki abepa ma phat, pe tauve. Kipa umin, tuni nikho a itobang kabepa pension nom thei a um diuvin, ama jal in Pa Pathen thangvah in hen lang. Tuni nikho a ama kina hung jao jouse, hitin le, na kin u tamtah, na toh ding u tamtah, na in dalha uva, chulai muna, ama ngailutna jal a hung ho jouse chunga jong kipa thu kasei kit in ahi. Chuteng le, tuni nikho a lai a hung ho jouse hi, khatcha, gu ne louva, na kile lou ding u, sil kathat uvin, silsa na neh uva na kile soh kei ding ti chu kahin tep kit in tin. Chuteng le, kipana thu khat kahin sei nom in, tu chunga natong a, natoh tamtah akibol in, hichea jong hin gari eithopi u Pa Dingmang ahin, chuteng le, Molkot a um, Mangneo. Amaho jong, agari u ahin toh uva, gari thao ahin toh uva, thao ahin toh uva, nikho phat jouse ahin toh uva. Hitobanga hin kithopi jal uvin, amaho jal in jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Chuteng le, Molkot nungah gollhang ahin, Seitol khopi nungah gollhang ahin, pate ahin, nute ahiuvin, chulai holsahna jong hin, ikithopi uvin. Chuteng le, chulai mun a hin, thapan mun hale nilauvin. Keini chu asei masang, asei jou kei tauvin. Kapu a kapu kalon, min aphu, aphusa jong kabol an ki, touna jong. Asan apol kihal kadei on lou, hitabanga pu kalte ho noi lah a natoh uvin, hoitah in kithopi jal uvin. Nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Chuteng le, Molkot lang nungah gollhang ahin, Seitol khopi nungah gollhang nahiuvin, pate ho nahiuvin. Tu hiche hi akichai kit phat le, nidang jan lha a ibol tobang uva, iphet kit ding u, chuteng le inungtha kit ding u. Chukah seh chun ikithopi kit ding ti hi, nakom a hin kahin tao kit in ahi. Tepna kahin nei nom kit uvin nahiuve. Chuteng le tunia an neh ding dan chu ahile, gamlhang ho jousen, langa khu ana jot uva an naneh ding u, an neh theilou ho, heng ho jousen jong, hithei le, nga jong um in, nga jong naneh thei u. Chuteng le, khotol haosa, khotol a um ho jouse, mipi tua hi bu nahon naneh nailou ding, nahon kap pen ding nahiuve ti chu kahin seidoh in, kin dong hang hiuvin lang. Hichun, tuni nikhon chan chu, kipana thudol a kahin sei hin tin, kabepa henga kasei nom khat chu um in. Sepai pension hi ahung doh teng le, naha toh ai toh ahile, kanu sepai pension hung doh nang, sepai pension ho ngol dan dan nati. Hichu najah da lou ding, kahin sei hin. Kahung doh kum in, lou sanggam sagi kahol le, sepai pension hung doh ngol dan dan lou sanggam sagi ahol ve ti. Ahin akum tin in sanggam ni kahol le, sepai ngol dan dan le lou khuti ni sanggam ni bol ve ti. Ahin akum tin in heti ken kahung kai kit le sepai pension hung doh in angol dan dan chu heti ken akaisah kit tau. Akum tin in kum ni jou in treasurer kahi kit le sepai ngol dan dan chu treasurer hisah tauve ti kit. Hichun abol atham ho asei ho jouse hi eipha lel jal ve ti hi nakom a kahin seidoh nom tin. Chuteng le anop nop thei tauvinte, eihon ineh kham ikilo uva, jisa teu ivah thei pou pou uva ahile, apha hi ve ti hi nakom a kahin seidoh nom tin ahi. Hichun kei hi ka senior toh ta, ijat nasei jong ho kasa tapon, kaneh ding kacha ding um a kavah pou le kalungdam jeng ahitan. Mi haosatna jong deilou, mi chaigap jong deilou, imacha ngaicha lou, damsel a kaum pou le apha katai ti chu kahi jeh chun, nang chu hin tua hi min nasei a le nalung hang ding. Sepai ngol, Sepai pension mi ngol dan dan in thupi asai ang ti kit ding. Khang lou dinga kan ti ding hi. Tuni nikho a chulai muna kikhom ho jouse, nachunga kakipah nau kan phong e, Pathen in phatthei naboh tauve, chan kitai. Tua sei ma banga chun khosunga nungah gollhang hon ahiuvin chule Bongkot gollhang nungah ho. Jingkah ibol ma bang uva chu mipi jouse ivah diu, ivah jou kei taule. Ithil lah ho jouse ilahna mun cheh uva. Neithah sohpeh kei diu ti kit hi, kan hetsah na kan tin na kit nahiuve, Bongkot gollhang ho, nungah ho nahiuvin. Chule, khosunga nungah gollhang ho jong, ikitho uva, thil hi aphat cha in thah kit diu ahi. Chule, ahung mipi ho jouse, kabepa pu sei na chungchon a, kahin tin kit uvin. Koimacha bung louva, ikile lou diu. Ken jong ngailut tah a, maicham jeh a kanei lou lou a sil kachoh a. Hiche chu kipah tah a ineh khom uva, ikikhen diu ahi, kakipah e. Kipah in, Bepa hin chikit le, kineipa kum kipa thuseina chu athim a chu nei tauvin, mipi ho jouse jong boncha uva, ineh soh kei diu ti chu, velai ga kiti kit uvin tin tuin kikhenna le, ankong taona hi houbung head deacon, Pa Houpu, ama, taona mang ding ama phat tauve. Pathen henga kipa thuseina nei hitiuve, kakipah uve Pakai, nachate taona ngai jing le lolhinsa ka Pathen, nahi jin namin loupi kathangvah in ahi. Tuni nikho a dinga program kana gonte ho, mihem in pente le lekha kana suhto hijongle Pakai. Tuni nikho a hi gol le daite ho in jong eisuhnoh pha diu ham tia lungdon lungjin a kana um lai uvin jong nangman in. Isol jouse lah a kona jong neiven doh uva Pakai, ka program te ho, abul a pat sa chaina lam chan gei. Boina imacha umlou hel a chai thei a, neikoi tah jeh in naphatna ho jouse a vel in namin loupi kathangvah kit in ahi. Mihem kahi jeh in Pakai, nangma kavahchoi nau hen lang, nangma thu le la kasei nau hen lang, kakimanchahna sunga kahoulim nauva, nangma deilou lam kaboldoh, kaseidoh, kangaitodoh um jongle, nangma in lungset tah in neingaidam in nangkoma ngaidam kathum kit in lai ahi. Tua kikhendoh ding kahi tauvin kikhen nung teng le Pakai ka in lam cheh kajot nauva nangman lamkah tuikah boina imacha umlou hel a. Keng lama che ding hen lang, gari lama che ding hijongle Pakai nangman neilhonpi uvin lang. Kahung kipotdoh, kahung potdohna mun kalhun kahseuva na Lhagao Pathen neiumpi ding nakhut a kahung kivopsah kit nalai uvin ahi. Hingjing ka Pathen nangma in tabang phat ho neichaisah jal in avel vel namin loupi kathangvah in ahi. In neite hin tabang Pakai nangma kipana maicham asemna ban uva. Ahung kikhom ho ngailutna jal a ankong sohkhomna ding agonte ho jong nethei ding, donthei dinga neikoi tah jeh in avel namin loupi kathangvah kit in ahi. Ahon ho, adat le ho jong meisel a, tuisel a kona navendoh a Pakai, boina imacha umlou a nethei dinga nangma neivendoh jal in avel namin loupi kathangvah kit in ahi. Kaneh ding kadon dingte ho hi Pakai nangma neisuhthengpi uvin lang. Ane jouse a dinga tahsa oivana thisan thei le bou a pat a ngailutna pan theina dingin nangma in neisuhthengpi uvin tia nakhut a in lhanna. Neiphattheibohna ho jal a nangma kathangvah uva. Kamaban kahung lhung ding ho napanpi ngaicha kataona lungset tah a eisanpi ding uva hiat a chu. Chonset le thina gamlai tah uva thisan jong eiloi lai lha toh ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Hello. Ahung kisei bangin an neh ding chu Kunei ho le Molkot ho ngai. Hiche chu alou thei lou a san le lou mo mo ho dinga bou a kigong ahi. Ti toh ana heuvin lang. Hiche nga kihon lai ta ngai mo le lou ding uva jong. Avel a hetsah kit ihiuve. Khaini, talap, hichu naneh uva lou ding u. Chomkhat nakhongai ding u. Naneh jou jou uva, nakhut u ho nailou uva, khaini nahet peh u le vang chu aboi le, keiho koma ambulance aumpoi. Na hai ta, tui chu ta, ka ti so ke sa ka le. Le kan kap tu ngo, na yo. Yo, to. Ila ka hu ka lo tu pha de na. Nga yo. साहब, किसी मुझे कहा।